Որպէսզի սորվինք գիտելիքներ ու հեքիաթներ։ Բարի եկար, իմ մեծ հայրիկ, բարի եկար, Վանայ Ձայն, միասին կարդանք, երգենք ու ձեռայիններ պատրաստենք։ Սորվինք հայրենիքի մասին, նոր երգեր երգենք միասին։ Ծանօթանանք կենդանիներուն, բոյսերուն, ծաղիկներուն։ Կը հանդիպինք ամէն կիրակի, Վանայ Ձայնէն ժամը 5-ին։ Ունկնդրելու չմոռնաք 94,7։ Մեծ հայրիկ, ուշացանք, ահա եղաւ ժամը 5։ Ուրեմն սկսինք։ Լուսիկն ու մեծ հայրիկը։ Լուսիկն ու մեծ հայրիկը։ Այո, բարեւ ձեզ, մենք հայրիկ, մեծ հայրիկը։ Վերջապէս, վերջապէս, Լուսիկն ու մեծ հայրիկը երկուքը միասին այստեղ են։ Այո, եւ առանձին ենք այսօր, որովհետեւ մեր հիւրերը ամէն մեզ ինչ կ'ընեն, մեզ կը սպասեն եւ մեզ կը դիտեն։ Ուրեմն, այո, մեծ հայրիկ, ինչպէ՞ս ես նախ։ Ես լաւ եմ, աղջիկս, մենք քեզի կարօտցած ենք։ Իմ փոքրիկ ընկերներուս։ Այո, դուն բաւական զբաղված էիր եւ բաւական ծրագիրներ ունէիր եւ բոլոր փոքրիկները գիտեմ որ որքան ուրախ էին, բայց նաեւ մեր Վանայ Ձայնի փոքրիկ ընկերներն ալ կը սպասեն քեզի, Լուսիկ աղջիկս, որովհետեւ ես ալ եկայ իրենց հետ խօսեցանք, պատմեցինք շատ բաներ, բայց կ'ըսեն՝ ո՞ւր է Լուսիկը։ Այո, մեծ հայրիկ, գիտես, Զատիկ էր, Զատկուայ առթիւ շատ, ասենք, ծրագիրներ կային, այո, աղջիկս։ Եւ հիմա արդէն վերադարձած ենք Վանայ Ձայն, մեր շատ սիրելի կայանը, Վանայ Ձայն։ Անշուշտ։ Ուրեմն, մեծ հայրիկ, մենք նախ ամէն բանէ առաջ այսօր պէտք է որ խօսինք նիւթի մը շուրջ, որ շատ կարեւոր է, յիշենք նիւթ մը, որ շատ կարեւոր է։ Անշուշտ, այո։ Եւ ի՞նչն է, մեծ հայրիկ։ Անշուշտ, ապրիլ ամիս ենք մենք, ապրիլ ամսուայ մէջ մենք ունենք ամենակարեւոր յիշատակութեան օրն է, որ ապրիլ 24-ին նշումն է, որ ամէն տեղ արդէն դպրոցներու մէջ ըլլայ, եկեղեցիներու մէջ ըլլայ, ամէն շրջաններու մէջ եւ բոլոր հայութիւնը, ամէն հայութիւն, ըլլայ Լիբանան, ըլլայ Լիբանանի դուրս, բոլորն ալ նշեցին ապրիլ 24-ը, Հայոց Ցեղասպանութեան 110-րդ ամեակը, եւ անշուշտ նաեւ ասոր մէջ մենք մի քանի պզտիկ մանրամասնութիւններ պիտի բացատրենք, պիտի խօսենք, եւ ինչու չէ նաեւ կարծիքները պիտի առնենք մեր ընկերներէն, անոնք, որոնք մեզ կը լսեն հիմա, եւ գաղափար ունին, եւ տեղեակ են, եւ ներկայ եղած են որեւէ մէկ ձեռնարկի մը կամ առիթի մը, կ'ուզենք իրենց նաեւ կարծիքները լսել։ Մեծ հայրիկ, գիտես, ես թէեւ բոլոր այդ, ասենք, կազմակերպուած, ասենք, յայտագիրներուն չկարողացայ ներկայ գտնուիլ բոլորովին, բայց կը դիտէի դիմատետրի էջէս եւ բաւական փոքրիկներ գացած մասնակցած էին, ըլլայ ամսուն 23-ին, 24-ին, նոյնիսկ երէկ ալ Թռչնոց բոյն ելած էին, կարծեմ, Անթիլիաս մայրավանք ալ գացած էին, շատ մը փոքրիկներ տեսայ եւ ուրախացայ, որովհետեւ փոքր տարիքէն ի վեր այսպէս կը պատրաստուին։ Մեր ամենակարեւոր, այո, մեր ամենակարեւոր այս բանը ան է, որ մեր երեխաները, մեր պզտիկները, մեր գալիք ապագայ սերունդը պէտք է ճանչնայ եւ գիտնայ մեր պատմութիւնը։ Եթէ դուն պատմութիւնը չգիտնաս, չճանչնաս քու պատմութիւնդ, այսինքն քու ապագադ յայտնի չ'ըլլար, մութի մէջ կը մնաս։ Եւ որ գիտես քու պատմութիւնդ, ներողութիւն, եւ մենք այդ պատմութեան մէջ կրնանք դիտել, տեսնել թէ մեր թերութիւնները եւ կամ աւելի առաւելութիւնները, կամ ինչ որ մենք տեղ մը ունենք աւելի լաւ պէտք է բան անել, ասոր համար պատմութիւնը շատ կարեւոր է։ Ազգ մը, ժողովուրդ մը պէտք է իր պատմութիւնը ունենայ եւ հիմնուի իր պատմութեան վրայ։ Մենք երբեմն կ'ըսենք, որ, դժբախտաբար, հիմա պզտիկ, պզտիկ ասենք, աշակերտ մէջ առնենք, կ'ըսենք, ի՞նչ պէտք կայ հայոց պատմութիւնը, ի՞նչ պէտք կայ։ Ես ալ պիտի ըսէի, որ բոլորը կ'ըսեն, 110 տարի արդէն անցած է, ինչու տակաւին կը յիշէք, բայց եթէ չյիշէինք մինչեւ հիմա, արդէն հայերէն չէինք խօսեր, չէ՞։ Մենք գոյութիւն չէինք ունենար, աղջիկս, չէ՞։ Հայկական դպրոց չէր ըլլար, հայ երգեր չէին ըլլար, այո, ամէն բանէ զրկուած պիտի ըլլայինք։ Չէր ըլլար, չէ՞։ Ոչ մէկ բան, ամէն ինչէն զրկուած պիտի ըլլայինք, մենք ցրուած պիտի ըլլայինք։ Ինչ որ արդէն Թալաթ Փաշային այդ նպատակը ատիկա էր, որ ամբողջ հայութիւնը ջարդէր, բնաջնջէր եւ մէկ հատ հայ մը թանգարան մէջ պահէր։ Հետեւաբար, մենք հիմա պիտի չի ծանրանանք այս նիւթին, որպէսզի մեր փոքրիկ ընկերները աւելի մեզի հասկնան, աւելի լաւ ձեւ հասկնան։ Մենք միայն կրնանք ըսել, մեր ապագայ սերունդը պէտք է յիշէ, պէտք չէ մոռնայ երբեք մեր բոլոր այս եղած Առողջութիւն, մեծ հայրիկ։ Այո, կներես աղջիկս, որովհետեւ գիտես, տարիքս մեծցաւ այլեւս։ Ջուր կ'ուզես, մեծ հայրիկ, ջուր։ Խնդիր չէ, քիչ վերջ կ'առնենք թերեւս։ Ուրեմն, պէտք է մեր բոլոր երեխաները եւ ապագայ սերունդ են ասոնք, պէտք է գիտնան, ճանչնան, մենք պիտի սորվեցնենք, պիտի վարժեցնենք, ինչ որ մենք սորվեցանք, բայց պիտի մաղթենք, որ յուսանք գալիք մեր ապագայ սերունդը իրենք տեսնեն յաղթանակը, ինչպէս որ ըսինք, մենք պիտի կերտենք մեր հայրենիքը, մեր սրբազան նպատակը, որ է ազատ, անկախ, միացեալ Հայաստան։ Ուրեմն մենք շատ բան ունենք ընելիք։ Նախ մենք մեր կարգին, Վանայ Ձայն-ի միջոցով, աւասիկ մենք Լուսիկն ու Մեծ Հայրիկի յայտագրին ընդմէջէն մեր փոքրիկ ընկերներուն արդէն կը սկսենք կամաց-կամաց բացատրել նաեւ խաղերը, մեր երգերը, մեր զանազան տեսակի խաղերը, զանազան տեսակի նիւթեր, հաճելի նիւթեր, հետաքրքրական նիւթեր, մանկավարժական նիւթեր, ասոնք շատ կարեւոր են մեր յայտագրի ընթացքին, բայց նաեւ միշտ առաջնահերթութիւն պիտի տանք մեր ազգային նիւթին, որուն, ըսենք, մեր հայկական հարցն է, մեր պատմութեան հարցն է, մեր գոյութեան հարցն է։ Գիտես, Վարդանանց պատերազմը որչափ տարի առաջ էր։ Այո։ Լաւ։ Ատ ալ նորէն նոյն նպատակն էր, նոյն նպատակն էր, որ, այո, վասն հայրենեաց, վասն կրօն։ Ուրեմն մենք մեր գոյութեան համար եղած է։ Կ'ուզեն մեզի աշխարհի վրայէն բնաջնջել, բայց ոչ, չեն կրնար, քանի որ մենք ունենք այբուբեն, մենք ունենք հայկական վարժարաններ, հայկական կազմակերպութիւններ, ունենք մեր Վանայ Ձայն, ես Վանայ Ձայնը այսօր առտուընէ մինչեւ իրիկուն հայերէն կը խօսի։ Մեծ հայրիկ, ես ուրիշ բան մըն ալ կ'ուզեմ ըսել, յաճախ կը տեսնեմ փոքրիկներ, որոնք միայն անգլերէն կը խօսին եւ նոյնիսկ անոնց մամաները եւ պապաները անգլերէն սկսած են խօսիլ, ոչ արաբերէն, ոչ ալ հայերէն, միայն անգլերէն։ Այդ մէկը ինչպէ՞ս կը տեսնես։ Հիմա, նայեցէք, մեր, այնքան որ մեր հայ լեզուն պահեցինք եւ կը պահենք, կը պահպանենք, կը խօսինք, օտար լեզուները կարեւոր է գիտնալ, կարեւոր է, պէտք է անպայման գիտնանք, խօսինք, ըլլայ անգլերէն, ֆրանսերէն, ըլլայ որեւէ մէկ լեզու որ գիտես։ Նոյնիսկ մեզի կ'ըսեն՝ թշնամիին լեզուն գիտցիր, բայց մի գործածեր։ Ուրեմն սա կը նշանակէ, որ գիտնալը շատ կարեւոր է, բայց երբ որ գործածելու կը սկսիս նպատակը պարզապէս որովհետեւ անգլերէն գիտեմ ըսելով, մենք կորուստի կ'երթանք այս ձեւով։ Այո, յաճախ դպրոցներու մէջ կը լսենք զբօսանքներուն, այլեւս հայերէն չեն խօսիր, անգլերէն կը խօսին։ Ատիկա այլեւս տնօրէններու որոշումներ են, որ մենք իրաւունք չունենք, ես ալ իրաւունք չունիմ բան մը ըսելու, բայց անձնական կարծիք եթէ կ'ուզես, նախընտրելի է մեր ժամանակը, եթէ կ'ուզես, աւասիկ քեզի օրինակ կու տամ, իմ ատենս, երբ որ ես դպրոց կը յաճախէի, մեր ատենը, երբ որ զբօսանքի կ'ելլէինք, օրինակ, վերջին պահը ի՞նչ էր, դասապահը հայերէն էր, պէտք է ամէնքս հայերէն խօսինք։ Ինչ լաւ, ես համաձայն եմ, անգլերէնի պահուն միայն անգլերէն, արաբերէնի պահուն միայն արաբերէն, հայերէնի պահուն միայն հայերէն։ Չէ, ներողություն, զբօսանքին, այսինքն, եթէ պատահի, որ մեր զբօսանքի պահուն հայերէն պահն էր, զբօսանքի ատեն մենք պէտք է հայերէն խօսինք։ Ով որ անգլերէն կամ ֆրանսերէն խօսի, սինյալ կ'ըսէինք, սինյալ մը կու տային մեզի, ատիկա կը շրջէր։ Եւ կը լսէինք, այո։ Ընկերներ, հիմա կոմենտներու մէջ կ'ուզեմ ինծի գրէք, դուք դպրոցէն ներս ձեր ընկերներուն հետ ինչ լեզուով կը խօսիք։ Իսկապէս, ամօթ չէ, միայն մեզի ըսէք, որպէսզի մենք ալ գիտնանք մեծամասնութիւնը ինչ կը խօսի, ինչ Շատ կարեւոր է, հայերէն լեզուն շատ կարեւոր է։ Տեսնենք իրենք դպրոցէն ներս իրենց ընկերներուն հետ յաճախ որ լեզուն կը գործածեն, կրնայ ըլլալ քիչ մը անգլերէն խօսին։ Հիմա լաւ է, թող խօսին, վարժութիւն կ'ըլլայ, շատ աղուոր բան է, բայց հայերէնը պէտք չէ մոռցուի։ Հիմա սա այդպէս քիչ առաջ, դժբախտաբար, երբ որ դպրոցէն տուն կ'երթան, մաման հետ անգլերէն կը խօսին, որ հայ են իրենք։ Ատ ալ լաւ է, վնաս չունի, թող վարժուին, թերեւս մաման ալ պիտի սորվի, քիչ մը աւելի վարժութիւն ունենայ։ Բայց կամաց-կամաց, եթէ մոռացութեան երթայ, ատիկա վտանգաւոր է։ Պէտք է միշտ հայերէնը շեշտենք։ Հիմա պիտի ըսէք, որ կը բաւէ այլեւ, շատ եղաւ հայերէն, հայերէն, հայերէն։ Չէ, եթէ մենք հայերէնը պիտի չսորվինք, կը նշանակի, որ մենք հայութենէն գաղափար չունենք, այսինքն հայութեան մէջ գործ չունենք, ընելիք չունենք ըսել է։ Ինչպէս մեծ հայրիկը, այս նոր սերունդը հիմա, ասենք, TikTok-ի վրայ, այդ social media-ի վրայ, անգլերէն երգեր կը սորվի, ինչու ոչ, որ մենք նոյն TikTok-ին վրայ հայկական երգեր դնենք, հայերէն լսեն փոքրիկները եւ նոյն այդ, ասենք, էջը գործածեն հայերէնով, չեմ գիտեր, գաղափար մըն է։ Գաղափարներ, տեսակներ շատ կան, բայց կարեւորը պէտք է շինիչ եւ առողջ բան մը մէջտեղ գայ եւ անշուշտ մեր պատասխանները, ղեկավարներ, անոնք, որոնք այս հարցերով կը զբաղին, դպրոցական կառոյցներ կամ կրթական կառոյցներ, իրենք պէտք է ասանկ բաներ մշակեն, որպէսզի նաեւ հայկական այդ բնոյթը մնայ, պահենք, եւ մենք միշտ ահաւասիկ, որ կը խօսինք հայերէն, ինչ լաւ կ'ըլլայ։ Հիմա նայեցէք, մի ամչնաք, ես կրնամ ըսել, թերեւս երբեմն դժբախտաբար եւ կամ իրաւունք ալ կու տամ, երբեմն կան մարդիկ, որ կ'ուզեն հայերէն խօսիլ, բայց քանի որ լեզուական սխալներ ունին, կ'ամչնան, կը քաշուին, չեն ուզեր բացայայտել իրենք իրենց այդ կարողութիւնները, եւ կամաց-կամաց իր մէջ կը մարի ատիկա։ Ընդհակառակը, ըրէք, սխալով խօսեցէք, սխալ խօսեցէք, անպայման դիմացը կու գայ մէկը, որ կրնայ ձեզի սրբագրել։ Եւ այդ սրբագրութեան ընթացքին, ատեն, բնաւ գէշ մի զգաք, ընդհակառակը ուրախ եղէք, որովհետեւ ես ալ սխալներ կրնամ ունենալ, ես ալ հայերէն խօսած ատենս կրնայ վրիպակներ կ'ըլլայ, կրնայ բան մը կը սահի, բառ մը կը փախի, ասիկա սխալներ են, որոնք կրնան սրբագրուիլ, բայց աւելի գէշ է, երբ մեր հայերէն լեզուական այս նախադասութիւններու մէջը յանկարծ օտար բառ մը անցնենք։ Գիտես, ամենագէշ բանն է։ Երբեմն անգլերէն բառ կանցնի, երբեմն արաբերէն բառ կանցնի, երբեմն թրքերէն բառ կանցնի։ Վայ, այդ մէկը ոչ։ Այսինքն, այս բոլորն ալ իրարու հետ համազօր են, երեքն ալ համազօր են, վերջացաւ, այնքան որ դուն հայերէն նախադասութիւն կը խօսիս։ Գիտես, Լուսիկ աղջիկս, հիմա մեր փոքրիկներուն համար քիչ մը ծանր է այդ մէկը, օրինակ, եթէ դուն գրաբար այդ բոլոր այդ գիրքեր մենք ունենք, շարականներ ունենք, եկեղեցական գիրքեր ունենք, այդ գրաբար եթէ կարդաս, ամենահարուստ լեզուն է մեր հայերէն լեզուն։ Բացառիկ է։ Եւ գիտես, գերմանացի մէկ գիտնական մը կայ, գրագէտ մը, որուն անունը չեմ յիշեր, դժբախտաբար չեմ յիշեր, որովհետեւ տարիքս մեծցաւ։ Ըսած է, որ Աստուած հայերէն կը լսէ։ Ատկայն որ հայերէն լեզուն շատ սիրած է եւ սերտած է, ինքը լեզուաբան է, այնպէս մը սերտած է, որ տեսած է, թէ հայերէն լեզուի մէջ այնպիսի արմատներ կան, որ իրապէս իմաստ ունի, իւրաքանչիւր բառ, իւրաքանչիւր խօսք, իւրաքանչիւր տառ իմաստ ունի։ Եւ ըսած է, Աստուած հայերէն կը լսէ։ Տես, ատկան որ հասցուցած է հոն, աստուածացուցած է այս իր հայերէնը։ Մեծ հայրիկ, ես գաղափար մը ունիմ, ուրեմն, որովհետեւ այսօր կը խօսինք հայերէն խօսելու կարեւորութեան մասին, հայապահպանման մասին, կ'ուզեմ մեր փոքրիկ ընկերներէն արտասանութիւններ լսեմ, որ սորված են, կամ հայերէն երգեր, հայերէն ասմունքներ, արտասանութիւններ, կամ թերեւս պատմութիւն մը, որ սորված են դպրոցը, եթէ կ'ուզեն կարդալ, անպայման կ'ուզենք լսել։ Սակայն նախ կ'ուզեմ երգ մը միասին ունկնդրենք եւ ապա պիտի խօսենք այդ երգին շուրջ, մեծ հայրիկ, լաւ, լաւ ունկնդրենք, լսենք, մտիկ ընենք, շատ լաւ, մտիկ ընենք, լսենք։ Լսենք։ Անարդարութեամբ ջարդեցին, տեղահան ըրին, կողոպտեցին, ցեղասպանութիւն գործեցին։ Let us not forget. Մէկ դար առաջ երբ ծլար մոխիրներէդ աննկուն, որպէս փիւնիկ լուսաձեւ, կեանք տուիր դու մեր հոգուն։ Որքան խաւարն իջաւ խոր, եղար այնքան զօրաւոր, Յոբելեանը դէ այսօր, պոռա ձայնովդ ահաւոր։ Հայ ենք մենք եւ հայ կը մնանք, հայ ենք մենք եւ հայ կը մնանք, հայ ենք մենք եւ հայ կը մնանք, հայ ենք մենք եւ հայ կը մնանք։ Վեր, աւելի վեր, նայուածքդ Արարատին, վեր, աւելի վեր, դէպի աղբիւրը լոյսին, վեր, աւելի վեր, նայուածքդ Արարատին, վեր, աւելի վեր, դէպի աղբիւրը լոյսին, վեր, աւելի վեր, արծիւներու ճախրանքով, հայօրէն եւ վեհօրէն, վեր, աւելի վեր, վեր, աւելի վեր, protector of our destroyed homeland. You will cure our pains and sorrows until the end. Walk with steady steps and rise always upward. Blow and make some noise like a strong wind around the world. We are forever Armenians and we will remain Armenians. We are forever Armenians and we will remain Armenians. Higher, higher, gaze at Mount Ararat. Higher, higher, reach to the source of life. Higher, higher, soar like a proud eagle. Soar higher as a righteous Armenian. Վեր, աւելի վեր, նայուածքը Արարատին, վեր, աւելի վեր, դէպի աղբիւրը լոյսին, վեր, աւելի վեր, արծիւներու ճախրանքով, հայօրէն եւ վեհօրէն, վեր, աւելի վեր։ Մեծ հայրիկ, վեր, աւելի վեր։ Այո։ Եւ երգի սկիզբը այսպես մարդ մը խօսեցաւ, որուն ձայնը շատ ձայնիդ կը նմանի։ Անակնկալ էր աս, անակնկալ էր այս երգը, աղջիկս լաւ յիշեցուց եւ իրապէս յիշատակելի բան մըն էր։ Այս երգը նպատակ ունէր եւ իմաստ ունի։ Հիմա գիտէք, որ վեր, աւելի վեր, նայուածքը Արարատին, այսինքն Արարատին աւելի բարձր այլեւս երկինք է։ Ուրեմն մենք մեր նպատակը միշտ Արարատին կ'երթայ, չէ՞, մեր սիրտը, հոգին դէպի Արարատի բարձունքներն ենք։ Միշտ վեր պէտք է նայենք, երբ որ վար նայենք, արդէն մենք կ'իյնանք։ Պէտք է միշտ վեր նայենք, որպէսզի աւելի վեր բարձրանանք։ Հիմա երգը, որ եղած էր այս երգը, 2015-ին 100-ամեակի առիթով էր, Հայոց ցեղասպանութեան 100-ամեակի առիթով, ուրեմն երգողը Լորի Քէշեանն էր եւ Մինասը, ուրեմն Լորին ինձմէ խնդրեց, որ կ'ուզէր Հայոց ցեղասպանութեան առթիւ երգ մը գրուէր եւ պատրաստուէր, բայց կ'ուզէր ինքը օտար լեզու երգուէր։ Չէր ուզեր, չէր ուզեր, ըսեն, կ'ուզէր, որ հայերը արդէն միշտ հայերէն կ'երգցուի, հայերը կը լսեն, բայց մանաւանդ այս նիւթին շուրջ։ Այո, իր փափաքն էր, որ անպայման օտար լեզու ալ երգցուէր։ Մենք ըսինք, ճիշդ է, մէկ կողմէն մտածեցինք, որ եթէ պիտի լսցնենք հանրութեան, պէտք է օտար մարդիկ իմանան, պէտք է տարբեր լեզու ալ լսուի։ Այն ատեն մենք ըսինք հայերէն երգը կը սկսինք, որուն մէջը կը խառնենք անգլերէնը, ինչպէս որ հիմա լսեցինք։ Որպեսզի օտարներն ալ հասկնան ինչի մասին է։ Ճիշտ։ Եւ այսով սկսաւ այս հայերէն մասը ո՞վ գրած է։ Ես եւ ուրիշ հարութ մը կայ, մէկ հատ հարութ, որ լուսահոգի եղաւ, միասին պատրաստեցինք եւ ասիկա բառերը ըլլալէն վերջ, երգը կազմակերպելէն վերջ, տեսա, հայերէն սկսաւ փախիլ։ Ուրեմն Ղադի Ռահբանին եւ Ուսամա Ռահբանին իրենք աշխատեցան, երգերը եւ բառերը, երբ որ իրենց տրամադրեցինք, ըսինք, որպեսզի ճոխ եղանակով մը, հայկական եղանակ, հայկական ոճ ունեցող եղանակ ըլլայ, եւ ուզեցինք բարձրորակ բան մը ըլլայ, այսպես, գիտես, քանի որ այս երգը պիտի նուիրուէր 100-ամեակին եւ Լորիին փափաքն էր, միակ իր փափաքն էր, որ 100-ամեակի առիթով բան մը ըրած ըլլամ, ըսաւ, մեր հայ ժողովուրդին, որպէս Հայոց ցեղասպանութեան յիշատակ։ Եւ անգլերէն բաժինը ո՞վ թարգմանած է։ Անգլերէն բաժինն ալ, անգլերէն բաժինը Նարէն, Նարէն Գալեմքերեան։ Այո, շնորհակալութիւն, այդտեղ անշուշտ օրին արդէն պէտք եղածը բոլոր եղաւ։ Եւ այս ձեւով մէջտեղ ելաւ այս երգը, եւ ասի վիդեոկլիպ մըն էր, միեւնոյն ատեն։ Այդ ատեն 100-ամեակի առիթով 2015-ին, ապրիլ 24-ին էր, ուրեմն Հայոց ցեղասպանութեան առթիւ յայտագիր մը կար LBC կայանէն, որուն Մարսել Կանեմը ինքը արդէն ստանձնեց եւ այս երգը ներկայացուց, առաջին անգամ ըլլալով այնտեղը։ Անշուշտ Ղադի Ռահբանին եւ Ուսամա Ռահբանին շատ բան աշխատեցան, այսինքն բծախնդրութեամբ աշխատեցան այս գործին վրայ։ Տակաւին շատ մանրամասնութիւններ կան, որոնց համար մեր փոքրիկ ընկերները հիմա այդքան պիտի չձանձրացնենք, բայց հետաքրքրական էր, որ Լորիին գաղափարը կ'ուզէր իր ձայնը լսցնել մինչեւ աշխարհի ծայր։ Հիմա անգլերէնը գիտես, որ աշխարհի վրայ տիրապետող լեզու է։ Ճիշտ ատոր համար ուզեց, որ ինքը անգլերէն անպայման մէջը անցնէ այսպես։ Ուրեմն մեծ հայրիկ, քիչ առաջ կը խօսէինք, երբ մենք անգլերէն պիտի խօսինք կամ արաբերէն պիտի խօսինք, կրնանք այդ լեզուն գործածել, որպեսզի մենք օգտագործենք մեր նիւթերուն, մեր նպատակին, լաւ նպատակով օգտագործենք։ Անշուշտ, եթէ հիմա վաղը, եթէ մեզի հրաւիրեն եւ ըսեն, որ եկէք ձեր հարցը պիտի լուծենք ՄԱԿ-ի մէջ, ինչերէն պիտի խօսինք մենք։ Անգլերէն պիտի խօսենք։ Ուրեմն, հետեւաբար պէտք է, ատ ալ կարեւոր է, բայց մենք օգտագործենք այս մեր լեզուական բոլոր ճկունութիւնները, գործածենք եւ օգտագործենք մեր հարցերուն, մեր նիւթերուն, մեր նպատակներուն համար։ Իսկ մեր ձգտումը, մեր ձգտում պիտի ըլլայ դէպի վեր, Արարատին նայելով։ Ասոր մասին քիչ պատմութիւն մը կայ, կրնամ պատմել քեզի։ Անհամբեր կը սպասեմ։ Այո, այո, այո։ Ուրեմն, մեծ հայրիկ, այդ նիւթի մասին արդէն խօսեցանք, այդ նիւթին շուրջ։ Ես ուրիշ նիւթ մը կայ, որ անոր մասին ալ կ'ուզեմ խօսիլ, քանի յաճախ արդէն սկսած եմ տեսնել եւ ուզեցի այսօր անպայման այս նիւթին շուրջ խօսիլ։ Ըսէ, աղջիկս, ըսէ, ուրեմն, վաղը արդէն ի՞նչ է, մեծ հայրիկ, վաղը ի՞նչ օր է։ Վաղը երկուշաբթի, վաղը երկուշաբթի, եւ ո՞ւր պիտի վերադառնանք։ Մենք արդէն դպրոց, դպրոց, վաղը դպրոց ունենք, արձակուրդ էր, արդէն իսկ զատկական առիթ։ Մեծ հայրիկ, կարծեմ արդէն մէկ, մէկուկէս ամիս մնացած է դպրոցին եւ յետոյ վերջապէս ամառնային արձակուրդը կը հասնի, չէ՞։ Այսինքն, ի՞նչ ըսել կ'ուզես։ Ամառ կը հասնի եւ մենք ծով կամ գիւղ։ Ծով եւ գիւղ, չէ՞։ Սակայն դուն վանաձայն։ Ես վանաձայն եմ, չեմ կրնար ուրիշ տեղ երթալ։ Մենք հոս կը մնանք։ Որովհետեւ արդէն շատ բացակայեցանք։ Այո, տեղը պիտի հանենք, մենք հոս կանցնենք, որպէսզի մեր ընկերները ծով եւ գիւղ եթէ ըլլան, մեզի հետ զբաղին։ Այո։ Ուրեմն, ընկերներ, վաղը, ձեզի բարի վերամուտ կը մաղթեմ վաղը, որովհետեւ արդէն երկու շաբաթ տունը հանգիստ մը քնացաք, շատ լաւ ժամանակ անցուցիք, վստահ եմ։ Պիտի յիշեցնենք, եթէ տակաւին վաղուայ դասերը չէք վերաքաղած, շուտով պէտք է քիչ ետք, ժամը 6-էն ետք վերաքաղէք։ Պատրաստուեցէք, այո, այո։ Եւ մեծ հայրիկ, ինչպէ՞ս պիտի պատրաստուի մեր փոքրիկները վաղուայ դպրոցին։ Ուրեմն նախ ի՞նչ պէտք է ընեն, պայուսակը պատրաստեն, ինչպէս միշտ կը յիշեցնենք, պայուսակը կը պատրաստենք, գրքերը կը պատրաստենք, կրնանք մեր մազերը սանտրել, եւ ուրիշ բան մըն ալ պիտի ըսեմ, հիմա յաճախ կը տեսնեմ փոքրիկ օրիորդները իրենց եղունգներուն վրայ անուշիկ, անուշիկ գոյներ կը ներկեն, ուր որ երթան, բաւական փոքրիկներ իրենց, Կաղանդի ծառի պէս, չէ՞։ Այո, վնաս չունի, մեծ հայրիկ, թող վայելեն, որովհետեւ տունն են, սակայն վաղուայ համար պէտք է բոլորովին մաքուր ըլլանք, մեր եղունգները կտրենք, մաքրենք, որպէսզի մաքուր վերադառնանք ուր։ Դպրոց։ Դպրոց, եւ ամենակարեւորը դասերը վերաքաղած ըլլանք, որովհետեւ մենք ենք ապագան, չէ՞։ Անշուշտ։ Որպէս երբ մեծնանք, երթանք համալսարան, լաւ գործեր աշխատինք, բարձր դիրքերու հասնինք, մեր, անշուշտ, շատ կարեւոր է։ Ուրեմն, մեծ հայրիկ, ես ուրիշ հարցում մը ունիմ քեզի։ Դուն երբ փոքր էիր, այսպես դպրոցի, կ'ուզեմ բաղդատենք, ինչպես կը պատրաստուինք մենք հիմա դպրոցին, եւ դուք ինչպես կը պատրաստուէիք, ինչպես էր ձեր օրերուն դպրոց երթալը։ Այսինքն արձակուրդէն ետք։ Այո, այո։ Այսօրվա պէս, օրինակ, այո։ Մենք արդէն արձակուրդը մենք որպէս արձակուրդ չէինք առներ, երբ որ մեզի կ'ըսեն, օրինակ, զատկական շրջան է, չէ՞։ Այո։ Եւ մեզ, երբ որ կ'ըսեն Սուրբ Յարութեան տօնին առիթով, այդ մէկ շաբաթը որ ունէինք, Սուրբ Շաբաթ կ'ըսէինք մենք։ Այո։ Եւ այդ Սուրբ Շաբաթը մենք պէտք է տունի մէջ ինչպես որ աւանդութիւն ունէինք մենք, հայկական աւանդութիւնը ինչ էր, օրինակ, մեր մաման խիստ պահքի շրջանը կը սկսէր, մեր ծնողները, մաման աւելի ճիշդը, քոյրիկներս, բոլոր պնակները կ'իջեցնէին, կը լուային, կը սրբէին, որ վրան ինչ որ իւղոտ բաներ կերուած էր, անոնք պէտք է մաքրուէր եւ այլեւս առանց իւղի, առանց կարագի, առանց կաթի, այս այդ բաներն պէտք է կտրուէր։ Մեծ հայրիկ, դուք ալ, ըսենք, պահք կը բռնէիք, պահք։ Անշուշտ, ամէն մարդ կը բռնէր։ Ա, նոյնիսկ փոքրիկներն ալ։ Այո, հիմա շատ քիչ կը տեսնեմ։ Այո, մենք, որով նայ, տունի մէջ ինչ որ աւանդութիւն կար, հայկական սովորութեամբ, հայկական աւանդութիւնը այդպես էր։ Մենք այդպես վարժուած էինք, եւ անշուշտ մամաներն ալ իրենց մամաներէն այդպես սորված են ծնողները, եւ տունի մէջ մնաց էր ատիկա որպէս օջախի պէս։ Այսինքն ամէն սերունդ որ կու գար, նոյնը կը շարունակէր, հետեւաբար։ Հիմա դժբախտաբար այս օրերուս քիչ մը շատ քիչ են այդ մէկը։ Այո, օրերը փոխուած են։ Փոխուած են օրերը, բայց պէտք չէ որ փոխուէր, քանի պատճառ չկայ փոխուելու։ Պէտք է շարունակուէր այդ աւանդութիւնը, շատ կարեւոր է, ինչպես որ այս տարի քեզ Նորին Սուրբ Օծութիւն Վեհափառ Հայրապետը Արամ Կաթողիկոս ինքը ինչ հռչակեց այս տարի, աւանդութիւններու բարենորոգման կամ բարեզատման տարի։ Հետեւաբար, մենք պէտք է միշտ տէր դառնանք մեր աւանդութիւններուն, որովհետեւ աւանդութիւնները մեր, ասենք, էութեան կարեւորութիւնն է, շատ կարեւոր է։ Այնպես կը ճանչցուինք։ Հիմա եղանակն եթէ դնես հայերէն, անմիջապէս գիտես որ ասիկա հայ մըն է։ Հայկական է։ Օտոմատ ասի եղանակ դրած է հայերէն, գիտես որ ատ քշող, ասենք, հայ մըն է։ Ենթադրենք։ Եւ կամ տարբեր լեզուներէն չես գիտեր։ Մեծ հայրիկ, ուրիշ բան մըն ալ, երբ ճամբորդես, լսես մէկը հայերէն կը խօսի, շուտով կ'ըսես, տես, այս սիրտ կը բացէ, չէ՞։ Ինչու օտարութեան մէջ, երբ որ հայ մը լսես, հայերէն մը լսես, շատ կ'ուրախանաս, շատ կարօտ կ'ունենաս։ Անոր համար մենք մեր աւանդութիւնները կը պահէինք։ Եւ այսպէսով, այդ մէկ շաբաթը մենք կ'անցընէինք, ինչպես մեզի կը սորվեցնեն եկեղեցի երթալ, այդ մթնոլորտի մէջ մենք կ'ապրէինք, ոչ թէ արձակուրդ կ'առնէինք խաղալու։ Բնաւ, բնաւ, այդ խաղի տրամադրութիւններ չկային։ Խաղը մեզի համար տարու վերջին ամառնային արձակուրդն էր։ Հիմա բաղդատենք։ Ուրեմն մենք մեր Զատկուայ արձակուրդը թէ եկեղեցի կ'երթանք, թէ եկեղեցի կ'երթանք, թէ խաղալու կ'երթանք, շատ խաղալու կ'երթանք, մեծ հայրիկ, խաղավայրներ կ'երթանք, ճաշարաններ կ'երթանք, բայց քիչ մը, այ, այդ ալ պէտք է։ Մեծ հայրիկին օրերուն ինչպէ՞ս էր, խաղ չկար։ դասեր մենք եւ եկեղեցի։ Մենք այդ ատեն եկեղեցին կարեւոր էր, որովհետեւ ըսի, տունի մթնոլորտը եւ մեր աւանդութիւնը այդպէս կը սորվեցնէր։ Օրինակ, հինգշաբթի օրը պէտք էր անպայման զատկական քեհքէն եւ հաւկիթը ներկուէր։ Այո, մեծարիկ դուք կ'օգնէիք ձեր մօրը։ Անշուշտ, ամէնքս, որովհետեւ տունի մէջ պէտք է այդ հոտը ելլէր, ասի օրհնութիւն էր։ Եւ տարբեր բան մը, մեծարիկ դուք ձեր, ըսենք, այդ զատկուան հաւկիթները ինչպէ՞ս կը ներկէիք։ Մենք այդ ատեն սոխի կեղեւով, սոխի կեղեւով, ես կ'երթայի, մեր դպրոցը կար, մեր դպրոցին շուրջ տակաւին ծառաստաններ կային, այսինքն, մենք հոս ժամը ենք, այսինքն, Մեսրոպեան դպրոց կ'երթայի, այդ ետեւի կողմերը ծառաստաններ կային, գետինը բոյսեր կար, որ մինչեւ այսօր կայ, անունը չեմ գիտեր ինչ կ'ըսեն, դեղին ծաղիկներ են, դեղին, ասենք, ապրիլ մեռնիմի պէս, գիտես, անոնցմէ կը հաւաքէինք եւ ջուրի մէջ եռացած ատենը ատիկա դեղին գոյն կու տար եւ հաւկիթ այդպէս կը ներկէր։ Եւ սոխի գոյն կեղեւները, ան ալ տարբեր գոյն կու տար։ Այս ձեւով։ Վերջը գունաւոր ներկեր ելան, մենք ըսինք, որ արդիական բան մըն է ասիկա, քիչ մը մեծցած էի ես ալ, սկսանք այդ գոյնով զբաղիլ, խաղալ եւ այլն, բայց անպայման պէտք է ներկուէր, տունի մէջ հաւկիթը անպայման պէտք էր ըլլար, եւ 40 օր կը մնար, 40 Առողջութիւն։ 40 օր պէտք է։ Մեծ հայրիկ, ուրիշ հարցում մըն ալ ունիմ։ Մեր ընկերները այսօր, ըսենք, երբ դպրոց պիտի երթան, կարծեմ մաման ամէն բան կը պատրաստէ, կ'արթնանք։ Չեմ գիտեր, եթէ անկողինները իրենք կը գոցեն կամ ոչ։ Արդեօք մեր ընկերներուն անկողինը ո՞վ կը գոցէ, մաման կամ իրենք։ Անցեալ շաբաթ մենք հիւր մը ունեցանք, եւ ինչ որ բացատրեց մեզի, չէ՞։ Այո, ինքը իր անկողինը կը շտկէ, ինչ որ ճաշ ու ճաշ ալ կը պատրաստէ։ Մեծ հայրիկ, ձեր օրերուն ինչպէ՞ս էր։ Այո, մեր օրերուն մենք զինուորի պէս էինք։ Ա, զինուոր։ Ճիշդ զինուորի պէս էինք։ Մեր օրերուն ալ ճիշդ այդպէս էր։ Պէտք է նախ կօշիկները ճիշդ անկողնի տակ կ'ըլլար։ Առտուայ հագուելիք մեր կօշիկները։ Պատրաստած կ'ըլլային Այո, այո, հոն պէտք է ըլլար անպայման։ Իսկ կօշիկներուն մէջը գուլպաները կը դնէինք։ Այսինքն վաղուայ հագուելիք գուլպան, կօշիկը պատրաստ է։ Ետքը, մենք քիչ անց երբ որ կը հագուէինք, մեր հագուստները, վաղուայ հագուելիք, ըսենք թէ մենք շորթ կը հագուէինք ամառը, եւ կամ տաբատ էր, անոնք ծալլուած բարձին կողմը դրուած պէտք է ըլլայ։ Ուրեմն երբ որ կը պառկինք, առաւօտ կանուխ ելանք, անմիջապէս կը լուացուինք լուացարան եւ կը սկսինք հագուիլ, ամէն ինչ հագուելէ ետքը անկողինը անպայման պէտք է վերմակը վեր քաշենք։ Նոյնիսկ եթէ երբեմն սխալ կ'ընէի, բայց պէտք է անպայման քաշուէր վեր, սորվինք, չէ՞։ Որպէսզի սորվինք, որպէսզի այս ձեւով օրինական կերպով ընթանայ մեր Արդեօք մեր ընկերները իրենք կը գոցեն իրենց անկողինները, վստահ եմ, այո, վստահ եմ, այո։ Մեծամասնութիւնը։ Անպայման, անպայման։ Ինքը լաւ բան է, որով վերջը, վերջը քեզ ամէն մարդ իր տեղը որ կը շտկէ, ուրախ կը զգաս, Այո, ադի կարեւոր է։ Ադիկա ետքը ուրիշ բան կու տայ։ Քու կեանքիդ, ասենք, գեղեցկութիւն կու տայ, դուն կը սկսիս կահաւորել դուն քեզի, քու կեանքդ, ոչ թէ միայն ինչպէս անկողինը կը շտկես, նոյնպէս ալ կեանքդ կրնաս շտկել։ Եւ մեծ հայրիկ, դպրոց ինչպէ՞ս կ'երթայիք, քալելով, ինքնաշարժով։ Այո, այո, մենք քալելով կ'երթանք, որովհետեւ շրջանի մէջ էինք, արդէն դպրոցն ալ շրջանի մէջ էր։ Տարբեր շրջաններէն կու գային օտոքարով, այն որոնք օտոքարով կու գային, մենք կ'ըսէինք, որ ասոնք տարբեր մարդիկ են, տարբեր։ Միշտ նոյն դասընկերներն են, գիտես, մեզի համար տարօրինակ կու գար։ Մանաւանդ տարօրինակ կու գար, գիտես ինչ բանը, մեր պայուսակները ձեռքի կաշիէ պայուսակներ կ'ըլլային այսպէս։ Իսկ կային որ Անիւով էին մեծ հայրիկ։ Ոչ, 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 անանկ բան չկար, անանկ բաներ չկար։ Ոչ, տակաւին չէին գիտեր այդ տեսակ բաներ։ Միայն մէկ բան մը կար, կային մի քանի աշակերտներ, որոնց ծնողքը կ'երեւայ քիչ մը լաւ էին դիրքով, վիճակով, անոնք ալ ուսնոցով կը դնէին պայուսակը, այդպէս կու գային։ Ձեր պայուսակները ինչպէ՞ս էր, այսպէս Ձեր կողմը, այո, բռնի։ Եւ շատ գիրք ունէիք կամ։ Այո, գիրքեր ունէինք։ Գիրքեր ունէինք, մենք երկու գիրքերը մեզի վրայ վրայի այսպէս կը շարէր, մէկ հատ այսպէս, Կողք մը կը դնէր։ Չէ, կապոց մը կար, լաստիկով, ատոր հետ կը կապէինք, մէկ ձեռքով ալ ադի կը բռնէինք տակաւին։ Ուրեմն մեծ հայրիկ, ես այսօր ինչ որ կը նկատեմ, շատ ծանրաբեռնուած են փոքրիկները գիրքերով, շատ գիրքեր, մեծ մեծ գիրքեր, պայուսակները չես կրնար շալկել։ Այո, աղջիկ, ճիշդ է, ինչ որ կարիք կայ պէտք է, որովհետեւ վերջը վերջը այս դպրոցական գիրքերը ծանր չըլլան, կը նշանակէ մեր ապագան, մեր, այո, տխուր է։ Այո։ Մեծ հայրիկ, ուրիշ հարցում ունիմ։ Մեր հիմակուայ ուսուցչուհիները, մանաւանդ դպրոցէն ներս, արգիլուած է եւ շատ սխալ է անշուշտ եւ ճիշդ է այդպէս։ Մեր հիմակուանը աւելի ճիշդ է։ Ուսուցչուհիները արգիլուած է ձեռք բարձրացնեն փոքրիկներուն վրայ, եւ այդ մէկը ճիշդ է։ Բարկանալը ուրիշ, բայց ձեռք բարձրացնելը բացարձակապէս արգիլուած է եւ այդ մէկը մերը այս օրուայ պարագային ճիշդ է։ Այս դարուն այդպես կը պահանջուի, այդպես կը պահանջուի։ Ձեր ժամանակը Մեր ժամանակը բոլորովին տարբեր էր։ Մեր ժամանակը ուղղակի, այո, հարուած կար եւ քեզ ասացուածք մըն ալ կայ, որ միշտ կ'ըսուի եւ ասիկա ամէն ծնողք ալ կ'ըսէր տնօրէնութեան կամ ուսուցիչներուն, կ'ըսէր, երբ որ պզտիկը դպրոց կը բերէր, կ'ըսէր թէ միսը քեզի, ոսկորը ինծի։ Վայ, չէ, մեծ հայրիկ։ Այո, այդ մէկը ճիշդ կը տեսնես։ Բայց նայիր, մի մոռնար, որ այդ սերունդէն մարդիկ եկած են, ասենք, դիրքերու հասած են։ Այո։ Եւ այսօր կը վայելենք իրենց, ասենք, ներկայութեամբ։ Մեծ հայրիկ, ես, այսինքն, կ'ընդունիմ, որ բարկանայ ուսուցչուհի մը, փոքրիկի մը, պէտք է բարկանայ, որովհետեւ առանց բարկանալու ալ չ'ըլլար, որովհետեւ փոքրիկները պիտի սորվին, բայց չեմ կարծեր, որ մեծ հայրիկ գաւազանով կամ Ես կը յարգեմ, նայիր, ես կը յարգեմ ամէն դարու, ամէն ժամանակուայ եղած ամբողջ այդ տարը, այո։ Հիմա մեր ատենը կ'երեւի ատիկա պէտք էր։ Այս որ կը կարդայինք մեր հայկական գիրքերու մէջ, Տէր Թոդիկի դպրոցը, այդ ինչ էր։ Այսինքն մեր ուսուցչուհին կը կարդար, մեր ուսուցչուհին կը կարդար, վստահ եմ մեր ընկերներն ալ կարդացած են։ Մենք բոլորով իրար կը նայէինք, որ լեզուն կը տեսնէր, եթէ տակաւին այսպէս բան մը կերած են, նախաճաշ պէտք չէր ընէին, որպէսզի աւելի, ասենք, խստութիւնը, բանը։ Հիմա այդ Տէր Թոդիկի դպրոցէն արդէն ինչ սերունդներ ելած են։ Այո։ Ունեցած ենք մենք այնպիսի բարձրաստիճան անձնաւորութիւններ, որոնք Տէր Թոդիկի դպրոցէն ելած են։ Հիմա դարը փոխուած է։ Չէ՞, ուրեմն կրթութիւնը այդ օրուան այդպէս պէտք էր կ'երեւի։ Իսկ մեր ատենը գաւազանի հարուածով պէտք էր անպայման։ Բայց հակառակ անոր մենք չար ալ չէինք։ Բայց որպէսզի դասին վրայ լաւ ըմբռնենք, լաւ կեդրոնանանք, լաւ սորվինք, որովհետեւ խաղի առիթ ալ չկար հիմակուայ պէս։ Հիմա շատ առիթներ կան խաղի։ Մեր ատեն ատկան առիթներ չկային։ Մեծ հայրիկ, ձեր դասերուն ո՞վ կը նայէր, մաման, Մեր դասեր, չէ, չէ, մաման ընդհանրապես, իմ պարագայիս, չէ, իմ պարագայիս, որովհետեւ մենք բազմանդամ եղած ենք տունի մէջ, ես 10 հոգի եղած ենք տունի մէջ, այսինքն հայր, մայր եւ ութը զաւակներ։ Մեծ հայրիկ, այդ որքա՞ն ա քոյր եղբայրներ ունիս։ Ութը զաւակ ենք, եւ մէկը միւսին այսպէս դասերուն կը հետեւէր։ Դժուար է։ Ամենավերջին իմ կարգս կու գար, արդէն քունս եկած կ'ըլլար։ Մեծ հայրիկ, ինչպէ՞ս քու մայրիկդ ճաշ կը պատրաստէր։ Չէ, չէ, մայրիկս միայն ճաշ եւ լուացք կրնար ընել։ Ինչպէ՞ս կը պատրաստէր այդքան ճաշ։ Այդ ատեն այդպէս էր։ Որքա՞ն մեծ էր։ Մենք տունը երկու սենեակ էինք։ Միայն աւելի մեծ բան չէր։ Եւ այդպէս կը բաւէինք, ամէնքս քով քովի գետինը կը փռէինք եւ այլն, ուրախութիւնն էր, հաճելի, հաճելի էր։ Բայց գիտես, մեծ հայրիկ, որու որ հարցնեմ, ես շատ կը սիրեմ այսպես մեծ մայրիկներու, մեծ հայրիկներու հետ խօսիլ այսպիսի նիւթեր, քանի կ'ուզէի ըլլալ տեսնել ինչ կը պատահէր։ Բոլորը կ'ըսէին, այսինքն պապան կու գար ժամը 7-ին, հեռատեսիլը կը մարէր, կ'ըսէր, Այո, չկայ հեռատեսիլ։ Բայց բոլորն ալ կ'ըսէին, մենք շատ ուրախ էինք։ Այո, շատ, շատ, իրաւ է։ Զարմանալի է։ Մենք այդպէս էինք։ Գոհ էին։ Լաւ, կիրակի օր օրինակի համար, ես մեր մասին եթէ պատմեմ, ըսեմ, կիրակի օր էր ընդհանրապես, գիտես, հիմա տարիքի տարբերութիւններ ալ կային, մեծ եղբայրներս, մեծ քոյրեր, պզտիկ երթալնինք, պզտիկնանք, ութ հոգի, ամէնքս կիրակի օրը, կէսօրը պէտք է բոլորս ներկայ գտնուինք սեղանի շուրջ, եւ երբ որ հայրիկս կու գար, եւ հայրիկս հազիւ խաչ կը հանէր, մենք իրաւունք ունէինք ճաշակելու, կը սկսէինք ճաշել։ Որմէ ետքը աղջիկները մամային կ'օգնէին պնակները լուալու, տղաքն ալ կը նստէին պապային հետ խրատները մտիկ կ'ընէինք, ամէնքս։ Այսպէս էր։ Ետքը այլեւս ժամանակ կ'անցնի, կ'ըլլայ ժամը 4 կամ 5, ենթադրենք։ Ես մեծ տղաքը պզտիկ տղոց հետ, պզտիկ աղջիկներուն հետ չէին կրնար այսպէս համակերպիլ ամէն ինչի։ Պապաս կը հաւաքէր նորէն հայրիկս, կը նստեցնէր, հանելուկներ կը սկսէր ըսել, եւ մենք բոլորս կը մասնակցէինք։ Այսինքն ընտանիքը միասին ժամանակ կ'անցնէր։ Այո, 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 ժամանակ կ'անցնէինք։ Հիմա ամէն մարդ ժամը 7-ը կ'ըլլայ, պզտիկը iPad-ին վրայ, ընտանիքը հեռաձայնին վրայ, դժբախտաբար, այո։ Մեր ատեն այդպէս էր, արդեօք սխալ էր, չեմ գիտեր, բայց լաւ էր, որ ընտանիքով խօսէինք, խնդայինք, ժամանակ կ'անցնէինք, եւ մէկը միւսէն լուր կ'ունենար, թէ մէկը անհանգիստ է, կամ մէկը դժուարութիւն ունի, կը հասկնայինք իրարու, գիտես, իսկ ան որ դուրս պիտի երթար, տունէն դուրս պիտի երթար, ասենք, մեծ եղբայրս կամ մեծ քոյրս, անպայման, եթէ հայրիկս տեղեակ չէր, անկարելի որ տունէն դուրս ելած ըլլար։ Իսկ վերադառնալու ժամը ինչպէ՞ս էր։ Վերադարձը մութի պէտք չէր մնար, ոեւէ մէկը, ոեւէ մէկը մութի պէտք չէր մնար։ Ասի մեծերուն պարագային, պզտիկները իրաւունք չունէին արդէն դուրս ելլելու, եթէ պիտի ելլեն, մեծ եղբօր հետ կամ մեծ քրոջ հետ պէտք է ելլէին դուրս, եւ ուր պիտի երթան, պէտք է տեղեակ ըլլայ մաման կամ պապան, անպայման։ Մեծ հայրիկ, հիմա բոլոր փոքրիկներուն ձեռքը, մեր ձեռքը, եւ չես կրնար մեզի այսպէս բան մը ըսել, որովհետեւ այսպէս է հիմա սերունդը, Այո, կ'ըսեմ, հիմա կը յարգենք այսօր։ Մեր բոլորին ձեռքերը iPad կայ, եւ մեր ուզածը կրնանք դիտել։ Ձեր օրերուն հեռատեսիլը, որ այսպէս արդէն պատմած էի, որ ինչպէ՞ս էր, ի՞նչ կը դիտէիք։ Մեր ատենը նախ Որովհետեւ տարբեր տարիքներ կան եւ մէկ հեռատեսիլ կայ։ Հիմա iPad-ներ կայ, ամէն մէկը Եւ մէկ կայան կար։ Դիտէ։ Ինչպէ՞ս կ'ընէք։ Այո, մեր ատեն նախ հեռատեսիլ սեւ ճերմակ էր մէկ, երկրորդ մենք հեռատեսիլ չունէինք անձնական, մեր դրացին կար կամ ազգական մը ունէինք, հոն կ'երթայինք բոլոր ընտանիօք, այդ ատեն ահաւոր բաներ կային, պրոգրամներ կային։ Ինձի մեծ մայրիկս կը պատմէր, որ իրենք ալ հեռատեսիլ մը բերած էին, բոլոր դրացիներով կը հաւաքուէին ժամը 7-ին։ Այո։ Չեմ գիտեր ինչ կար կը դիտէին։ Արդէն ժամը 7-էն կը վերջանայ ամէն ինչ, կը գոցէր, այո։ Ուրեմն ընդհանրապես Ապու Մլհեմ կու տար, ատի դիտելու երթանք, քանի որ ասանկ ընկերային, ընտանեկան նիւթեր կային, ասանկ, ես, այո, այդպես էր։ Կ'երթանք, ես, հակառակը, որ մենք պզտիկ չենք հասկնար։ Բայց մեծ հայրիկ, ես այդ պարագային ալ կը խօսիմ, որ միայն այդ էր, այդ, ասենք, այո, ունեցածից ատիկա էր։ Այո, զարմանալի, որ ինչ, բոլորը լուռ-լուռ կ'երթայինք, կը նստէինք, ամէնը կը դիտէին, վերջը լուրեր կու տար։ Վերջին լուրը կ'ըսէր արաբերով آخر أخبار։ Այո։ Կը գրուէր ալ-ախբար, եւ ատիկա լսենք, թէ ուրեմն ատ ատեն պէտք է ալեւս քնանաք, մեզի չի վերաբերիր, արդէն քառորդ ժամ էր, կամ չեմ, 10 վայրկեան էր լուրերը, ատկից ամէնքս արդէն անկողին ենք, տելեւիզիոն չմնար, բան չէր մնար, վերջացաւ այլեւս։ Կը տեսնէք, փոքրիկներ, մեր օրերուն iPad-ները երբ որ կ'ուզենք կը դիտենք, ինչ կ'ուզենք կը դիտենք։ Եւ ուրիշ կայան չկար, միայն Թելելիվան կար։ Ուրիշ բան չէինք կրնար դիտել։ Մեծ հայրիկ, լաւ, հարցում մը ունիմ, մենք հիմա, եւ երբ ասենք հարցում մը ունինք, եւ չենք կրնար գտնել պատասխանը, բառարան ալ չենք գործածեր, վստահ։ ChatGPT կը բանանք, այդ բաները կը բանանք։ Սակայն միշտ հետդ, մեծ հայրիկ, բառարան կայ։ Ինչպէ՞ս էր ձեր օրերուն այդ տեսակ բաները։ Բառարանը մեզի համար այնպէս սորվեցուցած էին, որ բառարանը համազօր է Աւետարանի։ Որովհետեւ մեծ հայրիկին հետ միշտ բառարան կայ։ Զարմանալի։ Որ այդ բառ մը, ես մինչեւ այսօր տակաւին շատ բառեր կայ, որ չենք գիտեր։ Այո։ Եւ հանկարծ անանկ ալ չեմ գտնուիր, կրնաս գտնել։ Բառարանը մեզի համար փարոս մըն է։ Փարոսը այդ է, որ քեզ եւ որ նաւարկող մեծ նաւեր, եւ որ, ասենք, ալիքներու մէջ են, փոթորիկներու մէջ են, չեն գիտեր թէ որ ուղղութեամբ պէտք է երթան, որպէսզի ցամաք հասնին, եւ ուն փարոս մը կ'ըլլայ, եւ այդ վերի լոյսը, ինչպէս օդակայանն ալ իր փարոս ունի, այդ լոյսին հետեւելով կրնայ հասնիլ իր նաւահանգիստը։ Աս, ասենք, բառարանը նաեւ մեզի փարոս մըն է, որպէս ուղեցոյց մըն է, որպէսզի մենք ճիշդ բառերը գտնենք եւ ճիշդ իմաստները գտնենք։ Մեզի սորվեցուցած էին, որ բառարանը համազօր է Աւետարանի։ Ինչպէս Աւետարանը պէտք է միշտ բաց մնայ, նոյնպէս ահաւասիկ ուշադրութեամբ, չէ՞, սկիզբէն ի վեր միշտ բառարանս բաց է։ Հակառակը, որ մենք բառի իմաստ պէտք չունինք հիմա, բայց հանկարծ եթէ դուն ինձ բան պիտի հարցնես, պէտք է պատրաստ ըլլայ։ Հիմա աս մէկը նախ կու գայ անձին իր վարժութենէն, իր հասկացողութենէն կամ իր նպատակ բաներէն կու գայ, ասենք, ձեւէն կու գայ։ Բայց կարեւոր է, որովհետեւ վերջը վերջ աս բառարանը, որ գրուած է, անշուշտ ասոնք սերտուած բաներ են։ Մէկ այսպէս պարզապէս բառեր գրելու սիրուն չէ ըրած, կամ գիրք մը ըսել, առնել, դիտեմ, հետաքրքիր չէ։ Ուրեմն կրնամ մէկ հատ տեսնել, մեծ հայրիկ, ուրեմն ընկերներ, վստահ եմ ձեզի շատոնց ձեր դիմաց բառարան մը չէր ելած, չէիք տեսած։ Բառարանը, մեծ հայրիկ, եթէ կ'ուզենք շատ փոքրիկներուն բացատրել, ինչ է բառարանը։ Այսինքն, մենք երբ բառ մը կ'ունենանք, այդ բառին բացատրութիւնը գրած կ'ըլլայ մեզի հայերէնով կամ անգլերէնով, այս պարագային հայերէնէ հայերէն բառարան է։ Այսինքն, բառարաններ կայ, կրնայ ըլլալ անգլերէնէ հայերէն կամ հայերէնէ անգլերէն, կրնան մեզի բացատրել բառին իմաստը։ Մենք դժբախտաբար եւ բարեբախտաբար ունինք հիմա ChatGPT, Google, այդ բաները։ Բառը կը գրես, ամէն ինչ կրնայ քեզի օգնել, այդ ալ լաւ է, բայց մեծ հայրիկին ժամանակ բառարաններն էին։ Մեծ հայրիկ, օրինակ, հիմա ընկերներ, եթէ ձեզի կ'ուզեմ օրինակ մը տալ, վստահ եմ հիմա դուք արդէն աւելի մեծերը գիտեն, փոքրիկներու պարագային իրենց կ'ուզեմ այսպէս սորվեցնել, հեգել, այսինքն մենք երբ որ բառ մը կը հեգենք, բացատրութիւնը գրած են, վանկ կապել, գմգմալով կարդալ, այսինքն կամաց, կամաց կարդալ։ Այսպէս, այսպէս, այսինքն բառ մը կը գտնենք կամ ինչ որ բառը կ'ուզենք, եւ տառերու համեմատ շարուած է, այսինքն այ պենկիմ, այսպէս ալ կ'երթայ։ Ուրեմն, ընկերներ, քիչ ետք աւելի պիտի խօսինք ձեզի բառարանի մասին։ Եկէք հիմա այ պենկիմ երգ մը ընկերներ։ Լսենք։ Եկէք միասին լսենք եւ հետո տեսնենք, թէ բառարանը ինչպէս, բառարանի մասին աւելի գիտնանք փոքրիկներու պարագային։ Այո, շատ լաւ։ Մեր հայրենիքը Հայաստանն է։ Մենք կը խօսինք հայերէն։ Մենք կը գրենք հայերէն այբուբենով։ Ու մենք կ'երգենք պարելով։ Այ պենկիմ տա եգզա։ Այ պենկիմ տա եգզա։ Է ըտտո ժէ ինի լիւն։ Է ըտտո ժէ ինի լիւն։ Խեծագէն հոցաղատ ճեմէն հի։ Նուշավո չապեչէ ռասեւէ։ Տիւնրեցո յումպիւրքէ եւ օֆէ։ Այս է այբուբենը, լաւ սորվէ։ հայ ազգի զաւակ ենք մենք հպարտօրէն։ Այբենք իմ թայեվ զա։ Այբենք իմ թայեվ զա։ Է ըտ տո ժե ինի լիւն։ Է ըտ տո ժե ինի լիւն։ Խեծագեն հոցաղատ ճեմեն հի, նուշավո չաբեջե ռասևեր, դյունրեցո յուն դյուրքե եվոֆե, այս է այբուբենը լաւ սորվե։ Ամերիկահայ, ամերիկահայ, կամ ֆրանսահայ, կամ ֆրանսահայ, բոլորիս համար է սորվինք հայերէն։ Այբենք իմ թայեվ զա։ Այբենք իմ թայեվ զա։ Է ըտ տո ժե ինի լիւն։ Է ըտ տո ժե ինի լիւն։ Խեծագեն հոցաղատ ճեմեն հի, նուշավո չաբեջե ռասևեր, դյունրեցո յուն դյուրքե եվոֆե, այս է այբուբենը լաւ սորվե։ Ուրեմն ես եւ մեծ հայրիկը քիչ մը այս նիւթեր կը խօսէինք։ Մեծ հայրիկին կ'ըսէի, որ մեծ հայրիկ, գիտես, ձեր օրերուն լաւ բաներ կար, սակայն վատ բաներ ալ կային, մեծ հայրիկ, ինչու որ աղջիկները չէին աշխատեր, կիները չէին աշխատեր։ Ես չէի ուզեր այդ օրերուն ուրեմն ըլլալ, կ'ուզէի աշխատիլ։ Այո, հիմա մեր, ասենք, կեանքի պայմանները այնպէս էին, որ այդեն տիկիններ չէին աշխատեր, ասենք, մամաներ սովորաբար չէին աշխատեր, որտեղ միայն տունի գործով կը զբաղէին եւ արդէն տունի գործը բաւարար կ'ըլլար։ Գիտէք, ինչպէս նիւթը բացինք, ես մեծ հայրիկին ըսի, իսկապէս միայն քոյրիկներդ կ'աշխատէին տունը, այսինքն դուք բան մը չէիք ըներ։ Այո, սավ մենք ուրիշ բաներ կ'ընէինք, այսինքն, տղաքը տարբեր աղբերը, ասենք։ Օր ամենապարզը աղբտաբերը տղոց կենար։ Այսինքն, գիտես, ասենք բաներ, կամ կարգ մը բաներ կան, որ տղաքը պէտք է ընեն, ադիկա ծանր բաներ պիտի վերցնեն, այո, տղաքը պէտք է ընեն։ Իսկ մնացեալ այն ինչ որ ըլլայ լվացք էր, ըլլայ պնակ լվալ եւ այն, ասենք, ադի աղջիկներուն գործն էր։ Այսինքն պէտք է ինքը, այսինքն ազնուութիւն էր ադիկա։ Այո։ Պարզապէս, որովհետեւ ադիկա իրենց պարտականութիւնն է, այսինքն դու չէիր կրնար մեծ հայրիկ ու հայրիկդ տեսնել պնակ կը լվայ։ Չէ, չէ, բացարձակ։ Հիմա կան մարդիկ, կրնային թերեւս, բայց այնպէս հասկացողութիւն, այնպէս եղած էր, ավելի ճիշդը, պէտք էր էրիկ մարդը իր գործը ըներ, իսկ կին մը, ասենք, կամ աղջիկ մը պէտք է իր աղջկան, օրինակ, կար կարել, այո, օրինակ, տաբատնից, մեր տաբատները։ Դպրոցը կար կը սորվէին։ Այո, մենք հիմա չունենք այդպիսի բաներ։ Օրինակ, հիմա մեր տաբատները, որ պիտի կարցնենք, անպայման մնենք, մեր քոյրիկները կ'ընէին։ Իրենք գիտէին ադիկա։ Այո, սորված էին։ Եթե արդուկ պիտի ըլլար, օրինակ, այո, մենք կը սորվեցնէր մեզի, բայց մենք իրաւունք չունէինք։ Ադիկա իրենց պարտականութիւնն է։ Գիտես, մեծ հայրիկ, ես այսպես թաշկինակ մը պահած եմ, մեծ մամայիս առաջին ձեռագործը դպրոցը ծաղիկներ այսպես կարած են, պահած եմ տակաւին, ինքն ալ պահած էր, ես ալ պահեցի։ Եւ ինչ զարմանալի, որ դպրոցը այսպիսի գործեր կը սորվէին, մենք մեր այսպես դպրոցէն ներս հիմա այսպիսի բաներ չենք, չենք։ Հիմա տարբեր զբաղումներ կան, որտեղ, ըսի, կեանքի պայմանները փոխուեցան, այդ ատեն պէտք էր այդպես ըլլար, հետո մի մոռնար, որ միայն պապան կ'աշխատէր եւ ամբողջ ընտանիք մը կ'ապրեցնէր, այսօր ամբողջ ընտանիքը պիտի աշխատի, որպեսզի մէկ հոգի ապրի։ Դժբախտաբար, պայմանները այդպես բերած են։ Մենք չենք այպաներ ոեւէ մէկ ժամանակի այդ եղած հարցերը։ Բայց, կ'ըսեմ, այդ ատեն ուրախութիւն եւ օրհնութիւն կար, աղքատութիւն կար, բայց օրհնութիւն կար։ Մի մոռնար։ Աղքատութիւն կար։ Այսինքն, ժողովուրդը հարուստ չէր, մարդիկ հարուստ չէին, մեծահարուստներ կային, շատ քիչ մատի վրայ համրած եւ յայտնի կ'ըլլար, թէ ովքեր էին անոնք։ Բայց ընդհանրապէս մարդիկ համեստ կեանք կ'ապրէին, համեստ էին իրենց վիճակով անշուշտ, եւ աղքատութիւն կար։ Մանաւանդ պատերազմ էր, թերեւս։ Տակաւին պատերազմի առաջ, պատերազմի առաջ կը խօսիմ ասիկա տակաւին, 60-ական թուականներուն կ'ըսեմ։ Եւ դժուար օրեր էին, բայց ուրախութիւն կար այսպէս։ Օրինակի համար, ամենապարզ բանը ըսեմ քեզի, հարցում հարցնեմ։ Նոյն հարցումս նաեւ կ'ուղղեմ մեր փոքրիկ ընկերներուն։ Օրինակ, Զատիկ էր, չէ՞, Սուրբ Յարութեան տօնն է։ Այո։ Ներառեալ յարութիւններուն, որ կ'երթաք կը շնորհաւորէք։ Այո։ Դուն այս տարի, դուն, Լուսիկ աղջիկս, այո, քանի՞ հոգի ազգականիդ գացիր շնորհաւորելու։ Մի ամշնար։ Զերո։ Տեսա՞ր, ասի ամենապարզը։ Իսկապէս, մեծ հայրիկ, ես ատեներ քիչ մը Կ'ամչնամ, բայց թէ ժամանակ չունինք։ Հիմա մենք այդպես է, այսինքն դուն չես, յանցաւոր չես, յանցաւոր չես դուն։ Հիմա այդպես է։ Այո, մեծերիկ առաջ, ես մեր ատեն ինչ է։ Տակաւին, այսինքն մէկը գիտեմ, կ'երթան բոլորին, մէկ-մէկ պէտք է շնորհաւորենք, մէկ-մէկ Մեր ատեն այդպես էր, աղջիկս։ Մեր ատենը մեր հայրիկը, մայրիկը մեզի կը հաւաքէին, պէտք է հօրեղբօրը տուն երթանք, պէտք է հօրաքրոջ տուն երթանք, եւ տուն-տուն երթանք, Զատկուայ ժամանակ, ատոր համար կ'ըսէի, որ մենք Զատկին խաղի ժամանակ չունէինք։ Այո, դժբախտաբար լաւ էր, գոնէ, ընտանիքները, ազգականներով կը հաւաքուէին, առիթ կ'ըլլար։ Աս ուրախութիւնը կար։ Ընտանեկան մթնոլորտ մը կը ստեղծուէր։ Ատոր համար մօտ կ'ըլլային ազգականները, այսօր ազգականները այդքան մօտ չեն։ Դժբախտաբար, մեծերիկ հիմա որ ըսիր, ես նկատեցի, իսկապէս մէկուն քով չգացի։ Ատոր համար գիտեմ, վստահ եմ, բայց ոյ մէկուն հարցնես, նոյնը պիտի ըսէ, որովհետեւ չմնաց այդ մտերմութիւնը, շնորհաւորանքի այդ, այո, ամենէ շատ մենք կը շնորհաւորենք այսօր, օրինակ, Facebook-ի վրայ կամ WhatsApp-ով, իրարու նկար կը ղրկես, վերջացաւ, շնորհաւորանքը այդպես կը վերջանայ։ Մեծերիկ, ես նոյնիսկ շատ անգամներ ժամանակ չունիմ այդպիսի բաներ ղրկելու։ Ահա որ չէ, տեսնես, բայց երբ որ հարազատ տուն կ'երթաս, գիտես ինչու համար, նայ, շատ բան կը փոխուէր։ Հարազատի տուն երբ որ երթայինք, օրինակ, եթէ պզիկ ալ ունէին, մենք պզիկները հետ կը խաղայինք։ Փոքր էի, կ'երթայինք, շատ փոքր էի, բայց հիմա այլեւս շատ օր եղաւ, այո, սովորութիւններ չէ մնացած։ Երբ փոքր էի, կ'երթայի մեր ազգականներուն տունը, Զատիկը հաւկիթով կը խաղայինք, այո, ինչ հաճելի բաներ հաճելի կ'ըլլար։ Հիմա միշտ մօրս ալ կ'ըսեմ, այսպես վերջացած է կարծես։ Որովհետեւ այդ ատեն Զատկին իմաստը, արժէքը կար, ուրախութիւն, եւ մի մոռնար, որ օրինակ մենք գացած կ'ըլլայինք ազգականի մը տուն, ըսենք թէ, հոն որ հաւաքուած ենք, այո, մինչեւ միւսին երթանք, հանկարծ զանգ կը զարնէր, կարծենք որ մէկը պիտի գար, մինչ այդ քահանան կու գար, կլորներգի։ Մեծերիկ, գիտես, քանի տարի եղաւ չէ եկած, ինչու մեր քահանան մեր տուն չէ։ Ատի ուրիշ հաշիւի չեմ գիտեր ես այդ բաները, բայց կ'ըսեմ, հոն եղած ատեն արդէն հանկարծ քահանան կու գար, եւ որ տնօրէնք կ'ընէր, ամբողջ գերդաստանը, կ'ըսես, կարծես պատարագ մը կ'ըլլար տունի մէջ։ Մենք այդ պահերը կը սպասէինք, եւ անպայման պէտք էր մեր մաման, ըսենք, հաւկիթը որ պատրաստած է, պէտք է քահանային հետ միասին նաեւ հաւկթախաղ ընենք տունի մէջ։ Եւ քահանան ի՞նչ կը հարցնէր, միայն տնօրէնքով չի վերջանար, ըսենք, կը ներէք, ես յարգանս հիմա չեմ ուզեր, իսկ մեծերուն նիւթ եղաւ այստեղ, բայց քահանան ամենափոքր տունի մէջ ով է, ըսենք, ես էի ամենապզիկը, ամենաջ ինձ կ'ըսէր. «Յարութիւն, վճեկայցուցդ ո՞ւր է, հատէ բեր տեսնեմ տղաս, նիշերդ պիտի տեսնեմ»։ Վայ, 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 ինչ քահանան աս բանով կը զբաղուէր։ Եւ որ կը գար, տնօրէնքը կ'ընէր եւ անմիջապէս նիշերու մասին կ'արծէր, դուն դպրոցը ինչպէս ես, ինչ ես վիճակդ, կ'հասկնաս։ Ասոնք մեզի այնպիսի ուրախութիւնն էր, որ կրնամ ըսել մասունք են, մասունք էին, այդ օրուայ մարդիկը մասունք էին, հիմակուաներ ալ մասունք են, բայց երանի գիտնանք արժէքը այսօր մենք, ներկայ մեր սերունդի արժէքներուն կարեւորութիւնը։ Ես ալ մեծ հայրիկ այդ նիւթին շուրջ պիտի խօսէի մեր ընտանեկան կապերուն մասին։ Այլեւս մէկ տան մէջ, ըսենք, քոյր, եղբայր միասին կը խաղան, այսպես, բայց այդ ազգականներու այդ կապը չմնաց կարծես, չէ՞, ընտանեկան կապը։ Ընտանեկան կապը, որը պաղեցաւ, ամէն ինչ պաղած է, ճիշտ, ատիկա է, դժբախտաբար։ Նորէն կ'ըսեմ, չեմ այպաներ, ծանրաբեռնուած են։ Ճիշտ, պարագաներ կան, որ թերեւս հոն հասաւ, բայց մեր ազգովին եթէ պիտի խօսենք, պէտք չէ հոն հասնի։ Ընդհակառակը, մենք ամենալաւ փայլուն եւ ամենասիրուն ազգն ենք, ամենագեղեցիկ ազգն ենք մենք, ամէն սովորութիւններ մենք ունենք մեր մէջը, այսօր մշակոյթ ունենք, ինչեր ունենք մեր մէջը։ Ես ամենապարզ բանը ըսեմ քեզ։ Օրինակի համար, դուն ասկէ առաջ կ'երթայիր կ'այցելէիր։ Այո։ Դուն կ'երթայիր ծերանոց։ Այո։ Մենք հիմա մենք ըսենք տարեցներու տուն, այո, քահալ։ Այո։ Եւ որ կ'երթայիր դուն քահալ, ինչ ուրախութիւն կը զգայիր։ Օ, ես շատ կը սիրեմ այնտեղ երթալ, ընկերուհիներ ալ ունէի։ Այո, ինչու, ինչու ուրախութիւն կը զգայիր, աղջիկս։ Իրենց պատմութիւնները լսելը շատ հետաքրքրական է։ Ինչեր կը պատմեն։ Ուրեմն մեր մեծերը, այո, մեր տարեցները մեզի օրհնութիւն են։ Մեր տարեցները օրհնութիւն են։ Պէտք չէ արհամարհենք, պէտք չէ որ մէկ կողմ ձգենք, պէտք, նայ, շատ ուրախ եմ որ քեզ, մի աղջիկս, ատոր համար ես քեզ հետ կ'ուզեմ յայտագիրի մէջ մնալ, որովհետեւ դուն կ'ուզես մեծերուն հարցնել, սորվիլ, փորձառութիւններ սորվիլ։ Այսօր կ'անտեսեն մեծերուն, մի անտեսէք, թէ դժբախտաբար, մի անտեսէք ձեր մեծերը։ Ձեր մեծերը յարգեցէք, որովհետեւ ձեր մեծերը ձեր տան մէջ աւետարան են, ամէն մէկը։ Եւ եթէ իրենք չըլլային, մենք չէինք ըլլար, մեծ հայրիկ, չէ՞։ Անշուշտ, հիմա ճիշդ է որ տարեցներ կան, քիչ մը կը չափազանցեն, քիչ մը նեղութիւն կը զգաս, որ, օ, չի հասկնար ինծի, կամ չի լսեր, կամ կը մոռնայ ըսածս եւ այլն։ Վնաս չունի, վնաս չունի, օրհնութիւն են, արդէն դիմացին կեանքը համրուած է, չէ՞։ Այո։ Երանի Վստահ եմ, բայց մեծ հայրիկ, որ մեր փոքրիկները իրենց մեծ մայրիկներուն եւ մեծ հայրիկներուն շատ կը յարգեն, կը սիրեն եւ անոնցմէ կը սորվին։ Եւ մեծ հայրիկ, ես շատ փոքրիկներ գիտեմ, իմ ընկերներէս, որ թատրոններուս իրենց մեծ մամաներուն հետ կու գան, մեծ հայրիկներուն հետ կու գան։ Եթէ արդէն, եթէ չի սիրէին մեծերը, մեր յայտագրին չէին մասնակցեր, քանի մեծ հայրիկ կայ մէջը։ Չէ՞։ Այո։ Այնպէս է, չէ՞։ Վստահ եմ, մեր ընկերները շատ կը սորվին իրենց մեծ մամայէն, մեծ պապայէն եւ կը յարգեն, խօսքը մտիկ կ'ընեն։ Անշուշտ։ Շատ վստահ եմ։ Այո։ Մեծ հայրիկ, ես հիմա քեզի համար խաղ մը ունիմ, որովհետեւ քիչ մը, այսպէս, հիմա խաղի ժամանակ է, մեծ հայրիկ։ Խաղանք։ Գիտես, Լուսիկը շատ կը սիրէ խաղեր խաղալ։ Շատ լաւ, խաղանք։ Ուրեմն, մեծ հայրիկ, ես քեզի բառ մը պիտի ըսեմ, Այո։ եւ դու պիտի բացատրես բառարանի նման, որովհետեւ միշտ բառարան կը պտտցնես, տեսնենք որքան սորված ես։ Ահա, դժուար բառեր մի հարցներ։ Ես քեզի բառ մը պիտի ըսեմ, դու պիտի փորձես բառին իմաստը ինձ ըսել։ Ըսէ տեսնեմ, աղջիկս։ Շատ լաւ։ Եթէ չգիտնամ, դու բառարան մէջը պիտի կարդաս ինձ ըսես։ Այո, եթէ չգիտնաս, ես քեզի կ'օգնեմ։ Այսինքն, պարզ է, որ շատ անգամներ չեն կրնար գիտնալ բանը։ Անշուշտ, որ բառարան մէջը բառեր կան, որ բնաւ լսած չենք, ոչ ալ գործածած ենք։ Այո։ Ասեմ քեզի։ Ուրեմն ես կ'ուզեմ բաներ ընտրել, որ փոքրիկներն ալ կրնան գոնէ հասկանալ։ Ընկերներ, օգնեցէք ինձի։ Հիմնել։ Հիմնել։ Բան մը, որ արդէն բառը ինքնին մէջն է։ Բան, որ կ'ուզես հիմնել, հիմ դնել, այո։ Հա՞։ Բանի մը հիմը դնել։ Այսինքն, երբ որ ոչ մէկ բան։ Արդյոք փոքրիկները գիտցան հիմնել։ Հիմնել, բան մը հիմնել։ Այսինքն, կա հիմ դնել բանի վրայ, այո։ Երբ որ շէնք պիտի կառուցենք, հիմը կը դրուի, ան վրայ կը հիմնուի։ Շատ լաւ։ Կամ նոյնիսկ տարբեր ձեւով կրնանք առնել։ Մեծ հայրիկ, կրցար գիտնալ առաջինը, տեսնենք երկրորդը։ Այո, հաղթեցի, ուրեմն, ուրեմն, այսպէս դժուար բան մը ընտրեմ։ Ընտրէ, աղջիկս, ուզածիդ պէս, այո։ Ուրեմն, երազանք։ Երազանք ամենադժուար բանն է, աղջիկս։ Երազ արդէն բառը վրան է։ Նայեցէք, ձեզի բան սորվեցնեմ։ Այո։ Իւրաքանչիւր բառ որ կ'ըսէք, նախ մէկ հատ կարդացէք եւ կեդրոնացէք այդ բառի մէջը, նայեցէք, որ ինչ բառով, ինչով սկսած է։ Երազանք, երազ բառին առաջ եկած է։ Ինչ բան առաջ եկած է։ Երազ։ Երազանք, երազել, երազանք մը ունենալ, փափաք մը, կեանքի ապագայի երազ մը իրականացնել։ Ուրեմն հոն կ'երթայ իմաստը։ Հա՞։ Բայց երազով սկսաւ արդէն։ Հիմա քիչ մը աւելի դժուարացնեմ։ Գթալ։ Մէկուն երբ կը գթանք։ Ի՞նչ կը նշանակէ գթալ։ Խղճալ, մեղկանալ։ Պրիս մեծ հայրիկ։ Տակաւին դիւրին բառեր են։ Տեսնենք, տեսնենք, ուրիշ ընկերներ, վստահ եմ, որ դուք ալ արդէն երբ ըսեմ, կը գիտնաք արդէն, այո, իրենք ալ բառարան են արդէն, մեր փոքրիկ ընկերները խելացի են։ Անշուշտ։ Ուրեմն տեսնենք, տեսնենք, տեսնենք։ Դժուար բառ կը փնտռէ Լուսիկը։ Դժուար, դժուար բառ մը կ'ուզեմ, բայց այդ ի՞նչ է։ Դժուար է, պիտի չգիտնան փոքրիկները։ Տեսնենք, նայենք, ինչ բառ պիտի զատէ, ընտրէ։ Այդ ի՞նչ է, մեծ հայրիկ, բառեր կան, որ դժուար են։ Այո, բառեր, որոնք չենք գործածած նաեւ։ Այսինքն, մեր Կ'ուզեմ բան մը, որ փոքրիկներն ալ գիտնան։ Մեծ հայրիկ, պատուհաս, ոչ պատուհան, պատուհաս։ Պատուհաս, այսինքն վտանգ հասած է, բան մը կը չարիք մը, չարիք մը, փորձանք մը։ Ապրիս, մեծ հայրիկ։ Այս ինչ մեծ հայրիկ մը ունիմ ես։ Տեսա՞ր։ Աւելի դժուար, աւելի դժուար։ Այս նոր էր ինձի համար, պարագլուխ։ Պարագլուխ, ամէն ինչին գլուխը ինքն է, պարագլուխ, այսինքն ղեկավարը։ Ղեկավար, այո, պատասխանատու։ Պարագլուխ։ Այո։ Ընկերներ, լսած էիք այս բառը, պարագլուխ։ Այսինքն, երբ որ պարագլուխը չիկած է, որ պարը, նաեւ պարի մէջ ալ պարագլուխ կ'ըլլայ մէկը, չէ՞։ Սկիզբը առաջին այդ, ասենք, պարողը, որ ինքը կ'առաջնորդէ։ Ուրեմն հիմա որ մենք կը խօսինք մեծ հայրիկներու, մեծ մամաներու մասին, տարիքաւոր։ Տարիքաւոր, տարիք ունեցող։ Տարիքաւոր։ Կարիքաւոր։ Տարիքաւոր։ Գ, Դ, տարիքաւոր։ Տարիքաւոր, այսինքն տարիք ունեցող, տարիքը մեծ։ Այո։ Տարիքաւոր մարդիկ, այսինքն տարիքը մեծ մարդիկ։ Տարեց կամ, տարեց, այո։ Ուրեմն, ուրիշ, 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 ի՞նչ հարցնենք մեծ հայրիկ։ Ընկերներ, եթէ դուք բառեր ունիք, որ դժուար են եւ կ'ուզէք մեզի հարցնել, կոմենտ գրեցէք, որպէսզի մենք տեսնենք, եթէ մեծ հայրիկ, մեր բառարան մեծ հայրիկը պիտի գիտնայ։ Թէ ոչ։ Ուրեմն տեսնենք, տեսնենք, տեսնենք։ Ամենէ դժուար բառը կը փնտռէ Լուսիկը, տեսա՞ք։ Փասքուս։ Փասքուս։ Ասիկա գեցիր։ Ի՞նչ է փասքուս։ Այս մեկ գեցիր, մեկ բան հիմա կաս։ Կամ փասքսել։ Այդ ընկերներ, իսկապէս ես պիտի չգիտնայի։ Գեցիր սեմ։ Եթէ հիմա չկարդայի, բայց նոր բառ սորվեցանք։ Ականջի մեջ բան մը լցնել էր կարծեմ, Փասքուս կամ փասքսել։ Գիտեք։ Ըսէ տեսնեմ աղջիկս։ Փամփասել։ Փամփասել։ Այդ նոր էր ինձի համար։ Տեսա՞ր։ Ուրեմն սորվինք փասքսել կամ փասքուս, փամփասող, այսինքն։ Փսփսալ։ Վայ։ Ուրեմն այս նոր էր։ Փսփսալով փամփասել։ Օ, ինչ շատ բառեր կան։ Այսինքն լեզուի տակ, քիթի տակ բամբասել, գիտես, ասա կու գան քով քովի կ'ըսեն, կը բամբասես։ Այո։ Ատ իմաստ, այո։ Լսե՞լ ինչ նոր բառ է։ Այո։ Փուխր։ Փուխր։ Այո, փուխր։ Ինչ է, չեմ գիտեր։ Դիւրին փշրուող, փուխր, փուխր է, այսինքն, շուտ կը փշրուի։ Փուխր։ Դիւրաբեկ։ Ինչ դժուար բառեր են, ինձ իսկապէս չենք լսած, փուխր։ Ինչ կարեւոր է, ասենք։ Ուրեմն, ընկերներ, կարժէ դուք ալ բառարան մը ունենաք այսպէս եւ կարդաք, որովհետեւ իսկապէս ես կը կարծէի, որ գրեթէ ամէն բառերը հասկանալի պիտի ըլլան, բայց ինչ բառեր կան, որ մենք չենք, մեծ հայրիկս նոյնիսկ չի գիտցաւ, երեւակայեցէք։ Չենք գործածած, չենք օգտագործած երբեք։ Չենք ալ լսած, գիտես, ատոր համար։ Այս բառարանը մեզի շատ կ'օգնէ այդ պարագային։ Պքին։ Այո, ասիկա հետաքրքրական է, շատ։ Պքին։ Ի՞նչ է պքին, աղջիկս։ Նետ կամ սլաք։ Այս ինձի համար նորութիւն է։ Նետ կամ սլաք։ Սլաք։ Տեսա՞ք։ Ընկերներ, կարժէ այսպէս բառարան մը ունենաք։ Մեծ հայրիկ պիտի դիւրացնեմ։ Իսկապէս ես դժուար բառեր ընտրեցի։ Չէ, կարեւոր են, անշուշտ պէտք է։ Այսպէս, որպէսզի ես ալ ուրախանամ, որ մեծ հայրիկս ալ չգիտցաւ։ Անշուշտ։ Այո, ես ալ, ես չեմ նեղուիր, որովհետեւ կ'ուզեմ սորվիլ, չէ՞։ Բայց իսկապէս ինչ բառեր կան, որ իսկապէս չենք լսած, դուք լսած էիք, ընկերներ։ Տեսնենք հիմա մամաներուն համար հարցում մը հարցնենք, տեսնենք պիտի գիտնան։ Մեծ հայրիկ, այս մէկը կ'ըսէին, ես չէի գիտեր, որ այս բառը կրնանք այսպէս գործածել, օգտել։ Օգտել։ Այո, օգտել։ Այո։ Այսինքն օգտակար դառնալ։ Օգտել, այո։ Մենք կ'ըսենք օգտակար դառնալ։ Օգտակար դառնալ, կ'ըսենք, մենք բառերուն մէջ տեսակ տեսակ գործածենք այս մէկը։ Այսինքն չենք ըսած, ես ուզեմ քեզի օգտել։ Այսինքն օգտակար դառնալ։ Կարելի է նախադասության մէջ, չէ, օգնել ուրիշ բան է, օգտել, օգուտ տալ, այսինքն օգտակար ըլլալ, նպաստել։ Այո։ Բայց ինքը նախադասության մէջ շարադրության մաս կազմող մէկ բան մըն է, ասենք, օգտել բառը կրնաս ուրիշ ձեւով ներկայացնել։ Պայման չէ, որ դու խօսած ատեն դիմաց կ'ըսեմ քեզի, ես քեզի պիտի օգտեմ։ Այո։ Օգտելը, օգտակար դառնալ իմաստը ատի կու տայ ինքը։ Մեծ հայրիկ, դուն օտել, օտել։ Հայերէնով օտել գրած է։ Ի՞նչ է, բայց գիտես, մեծ հայրիկ, հիմա որ օտել, այսինքն նոյնիսկ օտելի պէս բան մըն է իմաստը։ Այսինքն գիշերել, հոն գիշերել։ Օտել։ Այո։ Թոյով։ Հա։ Օ, թօ, եչ, լիւն։ Օտել։ Ուրեմն գիշերել, օտել։ Այսօր այստեղ պիտի օտենք։ Այսինքն պիտի օտելենք։ Պիտի օտելենք, այո, օտելենք։ Ես բառերը որ չենք գործածած։ Մեծ հայրիկ, այս բառերը իսկապէս չէի լսած, ընկերներ, դուք լսած էիք այդ բառը, օտելենք։ Վստահ ոչ։ Այսինքն օտել։ Օտել բառը լսել ենք, այո, բայց ոչ օտելենք։ Հոթել, այսինքն, որ իմաստներ բոլոր տարբեր են, այո։ Օտել։ Տեսա՞ր ինչ ավոր բաներ կան։ Նոր է։ Մեծ հայրիկ, ես այս բառարանը ինչու բնաւ չեմ առած այսպէս քեզմէ եւ այսպէս։ Տեսա՞ր, այսօր առիթ ունեցար։ Այսօր առիթ ունեցար, մեր ընկերները Վերջին երկու բառերը, որովհետեւ արդեն ժամանակը քիչ է։ Ըստ տեսնեմ։ Այս մէկը դիւրին է, որովհետեւ շատ լսած ենք։ Արտասանութեան մէջ շատ կը լսենք, օջախ։ Օջախ, այո։ Ասիկա միշտ կ'ըսենք, տուն օջախ։ Մեր տան օջախն է, մեր տան օջախն է, այսինքն լոյսի կեդրոնը։ Ինքը լոյսը։ Լոյսը կամ ավելի ճիշտ իր ներկայությունը, իր ներկայությունն է։ Ընտանիք, չէ՞։ Այո։ Ընտանեկան օջախ, ընտանեկան, անշուշտ։ Ուրեմն այդ բառը լսած ենք, կը տեսնես, մեծ հայրիկ, արտասանություններ սորվիլը ինչ օգտակար է, որովհետեւ այդ բառերը կրնանք գիտնալ։ Բանաստեղծեր գործածած են եւ օգտագործած են այս մէկը։ Վերջին բառը շատ դժուար պիտի ընտրեմ, մեծ հայրիկ, ուշադիր եղիր։ Մենէ դժուար բառը ընտրեց ինձ, լուսի կը տեսնենք ինչ է։ Ուրեմն այս իսկապէս դժուար է։ Ֆրիգ, ֆրիգ։ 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 Հիմա եթե հարցնես ներկայ մեր սերունդին, պիտի ըսեն քեզի ասիկա միսի տեսակ է։ Չէ՞։ Ֆրիգ։ Ի՞նչ է, ի՞նչ է։ Չհասունցած ցորեն, ցորեն։ Ահա, բասիկ։ Ֆրիգ։ Այո, ճիշտ է։ Մեծ հայրիկ, ես չէի գիտեր։ Այո, ճիշտ է, ճիշտ է, ճիշտ է, ճիշտ է։ Ֆրիգ, չհասունցած ցորեն։ Ֆրիգ, եւ աս անունով ցորենի բանը կայ։ Ֆրիգ։ Ֆրիգէ կ'ըսեն, ֆրիգէ։ Ա, իսկապէս այդ անունէն կու գայ։ Այո։ Կ'ըսեմ։ Ա, ես չէի գիտեր։ Տեսնենք, տեսնենք, տեսնենք։ Սիրեցի այս խաղը, մեծ հայրիկ, ամէն շաբաթ, ամէն կիրակի պէտք է խաղանք, նոր բառեր կը սորվինք։ Նոր բառեր կը սորվինք, անշուշտ, շատ կարեւոր է։ Ուրեմն, այս դիւրին է։ Տեսնենք, տեսնենք։ Լուսիկը խանդավառված է բառերով։ Շատ, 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 այսպես հաճելի են։ Այո, այբով բան մը ընտրենք։ Այբով։ Բայց դիւրին են, այս շատ պարզ են։ Տեսնենք, նայենք ինչ կայ հիմա։ Այս դժուար են։ Դիւրին եւ դժուար։ Ուրեմն, մեծ հայրիկ, աշկերտ, ոչ աշակերտ, այդ մէկը ես գիտեմ, բայց կ'ուզեմ փոքրիկներուն համար։ Աշկերտ։ Աշակերտ չէ, աշկերտ։ Աշկերտ։ Ի՞նչ ըսել է։ Տեսնենք, նայենք։ Այդ մէկը ձեր հայերէն գիրքերուն մէջ կար, որովհետեւ երբ, ի՞նչ էր անունը այդ փոքրիկը, որ գործի կ'ուղարկէ իրեն պապան, եւ կ'ըսէ, ոսկորը քեզի, միսը քեզի, ոսկորը ինձի։ Եւ աշկերտ, այդ բառը այնտեղ գործածուած է։ Այո։ Վստահ եմ մեր ընկերները իրենց հայերէն գիրքերու մէջ լսած են։ Ըսէք տեսնեմ։ Ի՞նչ էր այդ փոքրիկին անունը, ես մոռցայ, որ պապան հայրը գործի կը ղրկէ։ Մեծ հայրիկ, այդ պատմութեան Վայ։ Չեմ գիտեր, չեմ գիտեր, մեր ատեն չի կար այդ մուզիկը։ Կայ, մեծ հայրիկ, վստահ եմ։ Վայ, գալ կիրակի պատմութիւնը կը բերեմ, որպէսզի կարդամ։ Աշկերտ, այսինքն նոր, սկսնակ գործաւոր, որ երբ, ասենք, գործի մը կը մտնես, որ նոր ես, աշկերտ ես տակաւին, այդ գործի մասին չես գիտեր։ Հետո գործաւոր կարծես, աշկերտ։ Շատ լաւ, ուրեմն մեծ հայրիկ, իսկապէս հետաքրքրական է այս բառարանը։ Այո, աշակերտն ալ իր իմաստը տարբեր է։ Այո։ Աշակերտ, աշակերտ սորվող, այո, անոնք որ կը սորվի։ Աշկերտը Յիսուս ալ աշակերտ ունեցաւ, չէ՞, անոնք գործաւոր է, աշկերտը։ Ուրեմն, ընկերներ, այսօր ես շատ ուրախ եմ, որ ձեզի միացանք եւ այսպիսի, ես ալ շատ ուրախ եմ այսօր։ Բառարանի մասին սորվեցանք, որովհետեւ բառարանը իսկապէս, որքա՞ն է բառարան, չես, մեր ձայնի հաղորդավարին հարցնենք, բառարան ունի՞ս տունը։ Կայ տունը, բայց որքա՞ն է չես կարդացած։ Շատ։ Մեծ հայրիկ, ես ալ, ինչու սուտ խօսիմ։ Հիմա ChatGPT կայ, ամէն բան կայ, շատ դիւրին։ Լաւ, նայեցէ, ուրիշ բան մը ըսեմ քեզի, եթէ ունիս բառարան տունը, ունեցիր, GPT-ով բաղդատութիւն ըրէ, բառ մը գտիր, եւ նայէ թէ որ մէկը ճիշդ քեզի որ կը պատասխանէ։ Այո։ Ատ ալ կայ, թերեւս նոր բառեր կրնաս գիտնալ։ Մեծ հայրիկ, մենք միշտ մեր ուսուցչուհիները մեզի կ'ըսէին, դուք բախտաւոր սերունդ էք, որովհետեւ մենք, երբ, ասենք, մեզի ուսուցչուհին կ'ըսէր, այսօր, ասենք, մեղուներու մասին, ասենք, տեղեկութիւն պիտի բերէք, պէտք էր երթայինք գիրքեր բանայինք, ինչ, որպէսզի գտնենք։ Բայց դուք մէկ հատ մեղու կը գրէք, ամէն ինչ ձեր դիմաց կ'ելլէ։ Մեզի կ'ըսէին, որ դուք բախտաւոր սերունդ էք, անոր համար ալ պէտք է աւելի սորված ըլլաք մեզմէ շատ բան, որովհետեւ դիւրին է ձեզի համար։ Շատ կարեւոր է։ Բայց շատ հետաքրքրական է, այսպես մենք ալ ձեռքի բառարան մը ունենանք։ Ինքը գիտութիւնը շատ աղուոր բան է, չէ՞։ Բայց նաեւ մի մոռնար, որ այս տեսակ բաներ, թուղթ, մատիտ, քեզի աւելի կորով կու տայ, աւելի, Մեծ հայրիկ, այդ ալ ըսեմ, գիտես, ես երբ կ'ուզեմ բան մը գոց սորվիլ, ասենք թատրոն մը կը գրեմ, կ'ուզեմ գոց սորվիլ, անպայման, անպայման PDF կ'ունենամ, փոքրիկներուն PDF-ով կը ղրկեմ, որովհետեւ իրենց համար ալ աւելի դիւրին է հեռաձայնով։ Բայց իմս թուղթով կ'ըլլայ։ Թուղթով կը գրեմ նոթերը վրան, աւելի, ասենք, աւելի կրնաս Ես մինչեւ այսօր տետրակներ, ահագին լեցուն, բոլոր նիւթերս այդպես կը գրեմ։ Բոլոր թուղթերու վրայ գրուած են։ Բոլոր թուղթերու վրայ գրած եմ։ Ուրիշ է, չէ՞։ Մինչեւ աշակերտներուս դպրոցը որ պիտի դասաւանդեմ, բոլոր գրելով, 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 ամբողջ ինչ պատրաստած կ'ըլլամ եւ ստալին կը ներկայանամ, որովհետեւ որչափ կը գրես, այդչափ նոր գաղափարներ ալ կու գան քու մէջդ։ Բայց եթէ ես պիտի բանամ էջ մը կամ գործիքը, այո, պիտի բանամ, տեսնեմ, անոր վրայ ես այլեւս ստիպուած եմ հետեւիլ։ Մեծ հայրիկ, շատ արագ, որովհետեւ մեր ժամը արդէն պատռած է, վերջացած է։ Ուրեմն ես կ'ուզեմ կարեւոր ուրիշ նիւթի շուրջ խօսիլ, որ մենք e-book-ներ կան հիմա, հեռաձայնով կը կարդաս այդ գիրքը։ Բայց կ'ըսեն, որ փոքրիկի համար գիրքը շոշափելը, թէ աչքերուն համար աւելի լաւ է գիրքը, քան այդ լոյսերը հեռաձայնի, որ այդպես կը կարդանք մենք գիրքը։ Հիմա շատ անգամներ, մեծ հայրիկ, մենք թերթը, այլեւս մէկը թերթ չի կարդում։ Ամէն օր քեզի թերթ կը հասնի՞, մեծ հայրիկ, ձեր տունը։ Ես կ'առնեմ։ Այո։ Ես կ'առնեմ, այո։ Թերթը անպայման կը թղթակցեմ։ Բայց մենք այլեւս հեռաձայնով կը կարդանք։ Ինչ որ թերթեր կան, ես միշտ թերթը արժեք կու տամ, հեռաձայնով կը թերթատենք եւ այդ մէկը կարծեմ, կ'ուզէի իսկական թերթ կարդալ։ Իմ ատենս, մեծ հայրիկ, երբ ես շատ փոքր էի, տակաւին կար։ Այո։ Կրնամ ըսել, ես երկու, ասենք, քիչ-քիչ ապրած եմ, որովհետեւ իմ փոքրիկ եղած ատենս կար այդ թերթը, այդ գիրքերը, այդ բառարանները։ Իմ ատենս ա բառարանով էր, մինչեւ վեցերորդ դասարան հասայ, արդէն Google այդ բաները կը գործածէինք։ Այո։ Ես ուրիշ աւելի կարեւոր բան մը ըսեմ արագ մը։ Հիմա որ մենք, ըսենք թէ գիրք մը պիտի կարդաս եւ ահաւասիկ հեռախօսի վրայ առիր եւ սկսար կարդալ։ Դուն անգիտակցաբար արդէն բոլոր ուղեղդ որ պիտի կեդրոնանայ, աչքերուդ հետ կախեալ է, աչքերդ հոստեղ կը նոյնանան պզտիկ կէտի մը վրայ, որպէսզի կարդաս։ Միշտ որ գիրքը կը բանաս կամ թերթը բանաս, որ ինչու ասա հեռուէն կարդաս, չէ՞։ Ինչու հեռուէն կարդաս, որ ամբողջ էջը կը տեսնես, այդ էջը նախ քու մէջդ, աչքիդ մէջը կը հանգստանայ։ Եւ որ էջը կը հանգստանայ քու աչքերուդ մէջ, քու աչքերդ ալ ուղեղիդ մէջ կը հանգստանայ։ Հետեւաբար, աւելի առողջ կը կարդաս այս մէկը, բայց միւսը ճիշդ է որ կը կարդաս, միշտ բայց լարուած վիճակ ունենաս, անպայման։ Աչուկները մանաւանդ կը վնասէ։ Անմիջապէս վնասէ։ Մեծ հայրիկ, մենք գալ կիրակի կը խօսինք այս նիւթին շուրջ, որովհետեւ դժբախտաբար մեր ժամը արդէն դադրած է։ Ընկերներ, կը հանդիպինք գալ կիրակի ժամը 5-ին։ 5-ին, ընկերներ, գալ կիրակի պիտի ունենանք հիւր մըն ալ եւ շատ անակնկալներ ունինք։ Անպայման միացէք մեզի գալ կիրակի ժամը 5-ին, որովհետեւ գալ կիրակի շատ հաճելի նուէր մըն ալ կայ ձեզի համար։ Եւ պիտի մասնակցիք դուք մեզի հետ։ Շատ լաւ։ Ուրեմն, մեծ հայրիկ, կը տեսնուինք գալ կիրակի ժամը 5-ին, չուշանաս։ Չուշանաս։ Չուշանաս, մեծ հայրիկ։ Շատ լաւ։ Ցտեսութիւն։ Ցտեսութիւն։